จูเนียร์เอเชียนทัวร์ครับวันสุดท้ายแล้วของรายการที่ 6 ประจำปี 2023 นี้ใช่แล้วซึ่งเมื่อวานนี้ครับคลาส C บอยจบไปที่เรียบร้อยปรากฏว่าศึกแห่งสายเลือดครับตกไปมีผู้ชนะแค่1 คนเท่านั้นที่มาจากเบญนุกูลณัฐกรถูกต้องนี่ผมศึกษาเรียบร้อยแล้วนั่นคืออันดับ1ของเรานะครับอันดับ2ก็คือฝาแฝดของเขานะครับอันดับที่3นี่เป็นชาวต่างชาติเป็นชาวจีนนะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้ง3คนนี้ขับเคี่ยวกันมาอย่างสูสีตลอดทางแล้วก็คิดว่าไฮไลท์ของการแข่งขันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการที่เราเจอน้องบนขับเฮาส์ทุกครั้งขึ้นมาแล้วก็บ่นให้เราฟังเรื่องความยากของสนาม ทุกวันเลยแต่สุดท้ายเขาติดสกอร์มาได้ซึ่งวันนี้นะคะจริงๆก็ต้องบอกว่ายังเหลือคลาส A และ B อยู่ทั้งชายและหญิงเลยเราจะบอกว่าสกอร์เนี่ยค่อนข้างสูสีด้วยในรุ่นอายุ A Boys คือ A Boys เนี่ยมันมีของในคลาส Open ด้วยเสมอกันที่10 over par 10 over par จริงอาจจะคิดว่าสกอร์ทำไมบวกกันสูงจังแต่ทุกท่านต้องลองมาเล่นดูที่นี่อากาศเนี่ยผมปิวๆคือลมแรงด้วยแคบด้วยนะวันนี้นี่ถือว่าลมเบากว่าเมื่อวานนะเนี่ยตอนนี้นะคือลมแรงมากเมื่อวานน้ำนี่โอกาสลงมาเช็คสนามด้วยตัวเองแล้วได้เล่นเลยทั้ง9 หลุมความเฟิร์มความลมแรงความแคบของสนามส่งผลต่อสกอร์ที่เราเห็นโอเวอร์ในแมตช์นี้ยังไงบ้างครับ Yes, certainly. As Tay mentioned, the score has been certainly higher this week. But I really wanted to say that the theme, we never even thought about it like that. But this week reminds me of like the U.S. Open week where like the scores, if you shoot even par, you're really beating the course. And yes, you're right. Yesterday we came down here and we played 9 holes. On the back 9, 10 to 18, and I got to see the course, and certainly it is very tight. I definitely found myself in the woods a lot of the time, and the greens were very slopey. But right behind me, right here, is the signature hole here at Treasure Hill. As you can see, we are riding the alligator here. They call it the Lacoste hole, correct, Pat? And right here on this par 5, it's doglegging right to left. Certainly a very hard shot coming into the green, but it is a risk and reward hole. We've seen big numbers, but we also saw birdies here as well yesterday. So I think today, depending on how the wind really is going to be, it's really going to dictate how low that final round for us here is going to be too, Pat. คือก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าสภาพสนามมีผลต่อสกอร์เยอะมากเราถึงว่าทำไมรายการนี้น้องๆตีกันแบบว่าโอ้โหสกอร์บวกหมดเลยเราเล่นเรายังลบไม่ลงเลยเรามีแต่บวกเอาก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะก็ต้องมาลุ้นจริงๆคิดว่าวันนี้ใครจะสกอร์เนี่ยจะต่ำสุดที่เท่าไหร่คือเมื่อวานบอกก่อนว่าคนที่ทำสกอร์ดีที่สุดคือบวก3บวก3นี่คือคนใกล้เคียงสุดก็คือจะเป็นน้ำน้ำพรีดิกไปที่บวก1ใช่ก็คือณัฐกร เบญนุกูลนะที่อยู่คลาส C แล้วก็เอลิซาเอ็นประสิทธิ์วันนี้ผมขอให้พวกคุณเริ่มกันก่อนเลยจากน้ำก่อนเลยครับ Alright, I would say the score today is actually gonna be in the red number, -1. Because yesterday when we came down and it was my first time, I saw how tricky these greens were. It's almost like you almost have to have this course knowledge. You can't sit out here and measure the slope the way you're used to. You kind of almost got to memorize the slope. And I think the players has played a couple of rounds out here. They're really going to know the nicks and the knacks around the course. I think the low round today is going to be -1. -1 ลบ1เจใช่ไหมเจคิดเดี๋ยวเจเลยเหรอขอแทงสวนน้ำเลยครับขอเป็นโซนบวกเพราะว่าน้องๆน่าจะเริ่มหมดแรงละโอ้โหคุณประมาทแล้วนักกีฬากำลังจะเป็นนักกีฬาอาชีพและอายุกำลังน่าจะเริ่มหมดแรงละมีความฟิตสูงโอ้โหสนามเขาแบบนี้แล้วลมขนาดนี้คุณเอาตัวคุณเป็นมาตรฐานเนี่ยคุณเอาตัวคุณมาตรฐานบวก2ผมมองว่าวันนี้ขอเป็นอีเวนต์พาครับตัว อีเวนต์พาน่าจะดีเพราะว่าเอาจริงๆนะ2 วันที่ผ่านมาต้องบอกเรียนตามตรงเลยว่าไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่ตีอันเดอร์สนามเลยจริงทั้งฟิลไม่มีเลยซึ่งวันนี้ผมขอแค่อีเวนต์พาก็คือจะเป็นสกอร์ที่สุดของทัวร์นาเมนต์นี้แล้วนะฮะถ้าเกิดทำได้อันเดอร์ได้ก็ยิ่งดีนะครับนี่คือภาพรวมครับของช่วงรายการที่6ครับครั้งนี้วันนี้ตัดสินครับ A B Boys Girls นะครับและตัว Open Class ของทั้งผู้หญิงและผู้ชายด้วยว่าจะเป็นใครเพราะว่ามีผลต่อ World Ranking ที่คุณจะสะสมเพื่อเป็นโปรไฟล์ของคุณด้วยวันนี้ครับวันสุดท้ายครับเชิญชมพร้อมกันฮะ
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแข่งขันจูเนียร์เชั่นทัวร์ก็ต้องบอกว่านี่เป็นรายการสุดท้ายนะคะของฤดูกาล 2023 เป็นการแข่งขันวันสุดท้ายนะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ Trustgolf ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas LeBron LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bridgestone Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดด Gooder All Polarized No Slip No Bounce และแน่นอนนะคะสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่สนาม Treasure Hill Golf Club ก็เป็นเช่นเดิมนะคะว่าในช่วงเช้านะคะตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนไปถึง 11 นาฬิกานะคะก็จะรับชมไลฟ์สตรีมมิ่งเป็นบรรยายภาษาอังกฤษนะคะกับแพทแล้วก็โปรนามแล้วหลังจาก 11 โมงเป็นต้นไปจนจบการแข่งขันจนถึงพิธีมอบรางวัลก็จะสลับมาเป็นบรรยายภาษาไทยนะคะค่ะและนี่ก็เป็นลีดเดอร์บอร์ดของกลุ่ม A Boys นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นลีดเดอร์บอร์ดที่ผ่านการแข่งขันไป 2 วันแรกนะคะผู้นำก็คือซอนนูจูตามมาด้วยทิมเรเทอร์นะคะส่วนอันดับ 3 นี่ก็จะเป็นนักกอล์ฟไทยประวรวัฒน์จริงๆด้วยช่องห่างขนาดนี้สนามแบบนี้ถือว่าตามทันนะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะที่สนาม Treasure Hill เอเกิลส์นะคะสายอินประสิทธิ์คือกลุ่มนี้เนี่ยแทบจะฟันธงให้ละ 95% แล้วกันว่าถ้วยรางวัลแชมป์ของ A Girls น่าจะตกไปเป็นของเอลิสาอินประสิทธิ์แน่นอนด้วยช่องห่างขนาดนี้นะคะ12 คะแนนก็ไม่น่าจะเกิดเรื่องดราม่าอะไรขึ้นมานะคะกับ18 หลุมให้เล่นในวันนี้แล้วก็ B Boys นะคะอันดับหนึ่งน่าสนใจมากเศรษฐวุฒิคือถ้าจำไม่ผิดนะคะ A Boys ผู้นำก็อยู่ที่บวก10เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นใน Open Class เนี่ยต้องมาลุ้นกันว่าแชมป์จะตกไปเป็นของเศรษฐวุฒิหรือจะไปเป็นของซอนยูจูนะที่อยู่ในรุ่นอายุ A Boys ส่วนอันดับ2เนี่ยชองฮวงก็น่าจับตามองเช่นกันเมื่อวานนี้เราเห็นเขาพลาดแบบน่าเสียดายเนี่ยไป2หลุมนะคะส่วน B Girl สุริตปรียาด้วยคะแนนบวก13ตอนนี้เนี่ยน่าจะไม่เพียงพอที่จะทันในกลุ่ม Open Class นะคะแต่ว่าในรุ่นอายุของเธอเอง B Girls เนี่ยก็ยังต้นลุ้นกับซองรั่วหลินเมื่อวานนี้นี่สลับกันขึ้นเป็นผู้นำอยู่สักช่วงหนึ่งด้วยนะคะจริงๆนิชกมลก็แหมเมื่อวานนี้เกมของเธอนี่ไปสะดุดพอสมควรเพราะว่าจริงๆหลังจากจบการแข่งขันวันแรกเนี่ยนำร่วมกันกับสุริตปรียานะคะที่บวก5แต่ก็อย่างที่เรียนว่าเมื่อวานนี้สภาพสนามถ้าบอกว่ายากเต็ม10นี่ให้100เต็ม10เลยนะคะค่ะตอนนี้ก็จริงๆโปรน้ำมานั่งอยู่กับแพทในห้องบรรยายแล้วนะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะขออนุญาตสลับไปเป็นบรรยายภาษาอังกฤษนะคะ So good morning to all the fans. Welcome to the Junior Asian Tour. This is our third round, the final events, the final days in 2023 seasons. And of course, you're with me, Pat and Nam Padung, throughout the season. So don't get bored of us. How do you feel so far this morning? Good morning, Pat. Good morning to all the viewers out there. It is a beautiful morning here at Treasure Hill in Chonburi Province. For the folks that are just tuning in with us, we are here at our final day, final match of the year, 2023 Junior Asian Tour. Today's going to be filled with excitement, folks, so keep your eyes out here. Stay tuned with us. Now we're bringing you down to the A Boys divisions. As we mentioned earlier that the leader is here
on the white outfit. Yes. Son Yu-ju. Yes, and this young man prefer for us to just call him Sun, Pat. Yes, yeah, Sun. Sunju. Yeah, Sunju, yep. All right. Apologize for the Yes. pronunciation mistakes throughout. And I only the 2 found that hours. out yesterday in the post-round interview as well, Pat. But you know what? He says he's 100% confident he will win this tournament today. Still got some homework to do here. Well, looking at the score for the first 2 holes that he started, still sitting at even par for the day. Plus 10 in total. We're gonna have to wait for the score to be updated again. Because Tim Ritter, the score have been updated to hole number 4 already. Tim plus 1 for the day. Yes, Mr. Richter here, coming down the hill. And just look at that ball, keeps rolling and rolling and rolling out. It is truly, truly important to be on the right side of the hole here at Treasure Hill. If you are on the high side of the cup, sometimes those downhill slopes are just unstoppable. Sunju, 1 over par for the day. He says we will see the best golf out of him today. We're waiting. Yes. Certainly my prediction was 1 under par this morning. Mine was 2 over. Alright. Firm it. Oh, just missing a 3 putts here. On the 5th. Alright, Tim Richter's turn. Great pace. The wind this morning comes a little early and it's 20 kilometers per hour, so I wouldn't say that heavy compared to yesterday. Yes, certainly during our opening scene, there was no wind, but as soon as we came back to the clubhouse, It Pat, starts. yes, we started seeing the wind gustling through. So I would say on time. Right on time for our players to struggle on the golf course. To the B girls. Song Lin coming out with, of course, Surit Priya. Not sure who hit that shot there. The tree was in the way just a slight bit. I guess this will be Surit Priya looking from the swing and her long hair. Yes. This is like a match play. 2 balls.
Look at that wind. Mm. She decided to hit over that tree. Don't know where the ball finished. I mean, from that position, wind is blowing from left to right. She's gonna aim left no matter Yes. what, just to avoid that big trees too. Yes, certainly. Let's go back to the group in the front with the A boys. Gonna do the wind check here. 130 yards. It's a very short putt 3 compared to the others. So it's a bonus zone. Yes, for the boys here on this hole, they're playing at 130 yards. Tim Richter. Wow. Wedge game is on. Beautiful shot there. It shouldn't spin. Otherwise, it probably, maybe a hole in one. Alright, Sanju. Ooh, and a missed strike there. Or a missed club. We're not sure what it was, but he left that well short. We'll have to come back to the boys again. But now let's go back to the young ladies here. Son William. Well, that's a little too short, but leaving this putt an uphill line. My apologize. Yes, certainly hard to get it all the way up that slope. And Suritpriya, wow, she does miss it way right. That's like 30 yards off the flag. I mean, we saw that the wind was blowing from left to right heavily. So if she kind of topped it a bit or hit it a fade one, it could end up there. Yes. That's not a good place to be when you just 2 shot leads. Not a good situation. While we're waiting, just come and see Tim Ritter here. Yes, as Pat mentioned, this par 3 is just a short little par 3 at 130 yards, so most of the boys will only elect a pitching wedge or 9-iron at the most. Some might even be a gap wedge. So everybody's looking to make birdie here on this par 3. And Sanju did not find the green, and also too much release off that chip shot as well. Might find himself with another bogey, giving Tim Richter a closer chance to catch up.
All right, Tim Richter, birdie opportunity. Oh. So close. Missed it on the low hand side, but tapped that one in for a par. Alright, Sanju's now. Trying to escape with a par here on hole number 6. Just a few moments ago, he missed a close little par save as well. And don't forget that his score didn't update on hole number 3 and 4, so we're gonna wait for that too. If he, found some mistakes on that 2 holes, then the gap would be less than 4 shots. And he also missed this putt. Still got some distance there. Yes. Alright. Puts his bogey putt in. Tim Richter right behind him, metaphorically and physically, just chasing the young man down. Pat, isn't that sometimes the case? It's like when when you're overly confident, not overly confident, but when you're so sure something's gonna happen. Like Sanju yesterday, I loved how confident he was, how determined he was, but he was saying basically, hey, 100%, I'm 100% confident, 100% tomorrow I'm shooting a better round. And we certainly wish for that. But usually in the game of golf, when you are 100%, it never turns out that way, Pat. It's just like your adrenaline was over the edge. You need to keep yourself in the middle line. You can't giving up. You can't be over, excited. You have to keep yourself in the mood that you're gonna fight for it. But have to be calm and steady. Not overexcited and 100% shooting at it. It's just the game of golf keeps you humble, but you can never be too down on yourself either. If you get down on yourself, you got no chance. Totally agreed. Here's Priya here. Yes. Referee just came in. We are not so sure if she was taking a drop or not. So, the graphic said not, and she decided to hit. Oh no, that is the last mistake she wants to make there, Pat. After going in the water hazard, to chunk that chip shot right into the bunker. Zhang Lulin has finished the holes already. I'm not sure if she's gonna hit first. She probably needs to wait for Surit, but maybe not. Alright, Song approaching the green. Tee shot here on hole number 6. Alright, Saritpriya hit her bunker shot out there onto the green.
Lots and lots of trouble here for Saripriya. She needs to stop the bleeding. Man, but when it rains, it totally pours in golf. Sometimes when you go down that downward spiral, you just keep spiraling and spiraling. Saripriya needs to calm down, needs to keep her head on her shoulder, and keep putting one foot in front of another. One good shot after another. And it starts with this putt right here. And just ran out of gas there. Alright, she taps that one in. We're not sure what score she carded on that hole, but it is a big number. Alright, and we will switch back to the B-Boys H division. And in the all black outfit today, and the black visor, white shoes, Mr. Tanticorn, aka Mono, approaching the green now. Oh, and a beautiful shot by Mono. This young man certainly has bounced back after that tough start yesterday. Fought his way all the way back. Certainly showing his grit and his ability to never give up. And of course on that far right hand side, I believe that was Trong Huang. Wow. Alright, Armand Guadi approaching the green here as well on hole number 5. And it's gonna get is it gonna release off that slope a little? Not quite. Man, that's gonna leave him a testy downhill putt now all of a sudden. For sure. Take a look at Suripriya. After damaging on hole number 5, let's see if she's going to getting the confidence back here. Still missing the green. The whole location today is actually tucked right after that bunker. So that bunker gonna be in play. Back to the B-Boys. Let's take a look at Suripriya. Still missing to the right hand side with her irons. Something is happening for sure. And that still quite a distance for a par save.
Back to Duong Nguyen Minh, Vietnamese. Oh, that just slipped out the edge. Aman Gal from Indian. For these three players, if you take a look closely, they got the same outfit by their t-shirts. They're actually from the same academy, Black Mountain Golf Academy, so they know each other pretty well and they're good friends. All right, Tanti Korn with a birdie opportunity after a beautiful approach shot there. So disappointed putt when you leave it short with that distance. Mm-hmm. Back to the par save here. Sean William. I'm not sure if Surit Bria has escaped with the par or not. Oh, Song also missed the putt here. Wow, that's a huge mistake. You don't want to do this or let this happen. While Surit Priya, the leader, also drop herself down. You're going to take that chance. Yes. When you have an opportunity, you're going to take it. Right when the lead was closening up, you give her more breathing room. You don't want to do that. Mm-hmm. I believe that's a 3-putt bogey there, right, Pat? It's a 4-putt actually, so that may be a 5. Mm. Gonna wait for the score to be updated again. Here's set toward K99 B-Boys division. Mixing into the woods here. +4 for the day, Settlewood, 14 over par. Tie with Chuang Huang here. And the leader is actually Tan Song from Vietnam. So the leader has been switched. This group is pretty colorful outfit. Leader Tan Song coming with the pink. Chuang Huang white and Settlewood green. Trailing by 3 shots, Trong Huang has to make a move. He's 1 hole ahead of this young man in the pink. What's his name again, Pat? Chuan Song. Trong Swan. I wanted you to pronunciate it first. So I could... Tan Song. Chuan Song. I'm trying my best. Settlewood, Kainan, nickname 9. Alright, and a beautiful wedge shot there.
The wind seems to be calm here on hole number 4. It's pretty odd. We don't really see the flag stick sitting still like this for the last 2 rounds. Yes. And it seems like not just the wind that's still, our screen is still too. Sorry for the poor connection. We are out in the middle of Chonburi province, right in the crest of the mountains. Yes, certainly. So the cellular connection can be, yes. Wow, that's a very, very long putt here. However, the score of Tonson has been updated to only the first hole. We don't know hole number 2 and 3. Yes, that putt is nearly unstoppable there for Trong Son. Alright, Trong Ton Son. His par save here, up the hill it goes, and will tap his bogey in. Not the result he's looking for, but from that lengthy birdie putt, there's not much he could do there. Alright, Setterwood, nickname 9. Found trouble, pitched it up from the middle of the fairway. This will be a fantastic up and down, and watch this ball just keeps on sliding on by. Oof. Pat, it is so important to be on the right side of the cup here at this golf course. And it's important for Setterwood not to missing a 3 putts after missing the tee shot to the right hand side. Trong Huang. If he birdies this one, this is a 2-shot swing between him and his buddy Tan. Oof, Pat. I just love how maturity he became at look at this. that little fist pump. Yeah, we don't really get to see this from Trong Huang. Young man's got swagger. Only 12 years of age. Look at how he performed. Oh, the flag stick blew off. Now the wind's coming. Whoopsie. Alright, Setterwood. Oh man, representing Thailand for the Class B Boys H Division. For bogey here. Alright, that's a confident stroke. We like to see that. Yes, Pat. Chong Huang, Harry, aka Harry, yesterday was very upset after the round. I could see it on his face. Today he came out fighting. We'll have to see. Alright, let's take an overview look of the hole number 4, par 4. For the boys, we're playing at 388 yards. For the girls, we're playing at 375. And of course, for the boys C class and C girls class, it's a little shorter. Fairways very tight, of course. Very shallow green, but wide left to right. And of course, that 2 bunker protecting it very well. And here we are with the A girls with this hole.
Of course, Tan Maoyi just hitting her second shot. And here's Ersa vintage it. That big trees might be inflated a little bit right there. Due to the whole location is tucked on the way back right. So you have to aim a little left with the winds blowing left to right a little. I just love her ability to extend in the backswing and extend through the follow through. And she did aim a bit left. Yes. That's a very good place to be. Avoiding that bunker. Her father yesterday was like, you know what? My daughter played really well, but the golf course is super hard. She hits all the good shots. She hit the driver and Sometimes it's played unlucky well. though. And you know what her father said was like, good. I want her to struggle. I want her to play these tough courses. I want her to get better in these kind of conditions and climate. Here's Ersa in pursuit. Yes. A very big drive off the tee. +1 for the day, +7 in total. The score has been updated to only hole number 2. We don't know what she gets in the previous one. That's a smooth one. See how it goes. Chunked That's it, a little Pat. short. Quite disappointed with this distance. Missing the green. That can happen when you get that kind of hairy lie off the side of the fairway there. The turf is not all the way 100% consistent. But the young lady will be on her way to the United States of America soon to attend the University of Arizona. This is her third shot, and that big tree is going to be in play. She have to go a little low, and there's no landing area in the front. Apologize for the signal here. Hole number 4, 5, and 6 actually is where the signal isn't that good, but we wanted to take the risk. It's for all the fans, for us to see how the play is played. That's gonna be a bogey save there. So this is gonna be a normal chip shot here.
See how much she aimed left. That's a kind of a ridge on the left hand side there, but we can't really see it off the screen. Vintages start her around with a 3-par straight on hole number 1, 2, and 3. And certainly sloping away from left to right. Set to wood. This big trees is very in play. Yes. And with that wind blowing, huh, Pat? He had to aim that well to the right. Great finishing. I guess that's what Saripriya was trying to do as well, where she aimed it way to the right over the trees. The wind just did not blow it back, or she just blocked it. But you remembered when Saripriya played this hole, the wind was blown left to right heavily, but now the wind changed its direction to headwind. So the Very wind's good. actually twisting around here at Treasure Hill. Wow, that's more difficult, even more tough. Oh, leaves. Alright, Arissa, been to chit. We apologize about that leaf, young lady. It's gonna be a par save. And another 3 putts here. Pat, this wind is certainly howling out there. It's a Arissa, great, been to chit. it's a great weather for holiday golf. Not for the tournaments. I mean, not for the players in the tournament for sure. Yes. Alright, here we go. This young lady, Bao, all the way from Vietnam, with a birdie opportunity. Uphill. Oh, a par save, and that just rings around the hole there. Alright, she'll tap it in for a bogey. Yes, as Pat mentioned before, this young lady has been so close to really sealing the deal. But everyone's gotta keep their eye out for Arissa in pursuit. This young lady's certainly leading the tournament. I think she might have the low round for the ladies' open class and the boys' open class As well. Not an easy par save putt here. Oof. Oof. If it misses the hole, it's Yes. gonna roll down more a lot. We thought the same thing. Imagine what she thought standing there hitting that putt. Well, no harm, no foul. Nerves of steel. Apologize for the signal. I mean, hole number 4 and 5 is signal pretty low here. Ton Son.
Tron with another chip shot to try to save par, and again on the wrong side of the cup. That will penalize you. And the score have been updated already. Welcome back to the leader position. Chuang Huang is now the leader in B boys with the score of 13 over par. Tan San score has been updated already. Yes. 15 over par. Yes. If you update it to hole number 4, because in the previous hole we saw that he made a 3 putt. You could see that 2-shot swing completely flip-flopped it around. There's a switch at the top of that leaderboard. Exactly. Between these two young men. This is a graphic said We're this not is sure 4-shot, but if we're it's not this so 4-shot, sure. yes. But if it is, it could be another 2-shot swing again, Pat. Wow. Such a drama. Yeah, certainly. And Mr. Seta Wood here in the turquoise shirt. Birdie chance, if he sink this one in, he might come back to the leader. Completely grab the lead. Well, anything can happen Yes. with these three boys. Couldn't agree with you more, Pat. Anything could happen in golf, and there is so much excitement between this B-boy class right now. Oh, that's a big marker. That's not a safe one. It's gonna break right to left pretty severely, Pat. Mm-hmm. But you gotta give it enough pace to get it up that slope before it starts to roll out. Keep going. Stay on. And watch that thing. Watch that thing. Watch it. Watch it. I mean, I'd rather tell my friends to change the marker. Yes. That's a pretty big one. Yes. I think he's gonna tap that one in. Will he? Yeah. No, he's Oh, gonna yes. move Oh, he's it. gonna move. No, he's gonna tap it in. Oh, he's gonna tap it in to get out of his playing competitor's way. Great sportsmanship too, Pat. It is. Just 12 years of age. I'm gonna keep mentioning this. And he's in there for a par or bogey. We're not sure. Not sure. We're not Let's sure. wait for him to key his scorecard in electronically. Ton, in the sweet outfit today. I mean, Pat, come on. That best outfit award might have to go to him. Mm-hmm. And he taps that one in for another bogey. He's probably at 16 over par already. If you update the score until the 5th hole. 2 bogeys straight on hole number 4 and 5. Just to remain at 15 over par. Doesn't want to make 2 bogeys straight. Setterwood. Well done. All right. The only par for sure on that hard par 4 there, Pat. Look. It is. It is. So colorful. Look at that wind. It starts to blow left to right again. The wind is twisting around. So you have to check every 2 minutes, 3 minutes about the wind. Is someone heading into that red penalty area? The group in the back? Let's take a short break. We're going to come back to the game soon. Steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he?
Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。It's For a par 4 par here. four. Narrow fairway again, Pat. I mean, there's huge fairway, but Mm. where all the balls are landing is quite narrow. Yes. But if you decide to lay up way back, it's gonna be very hard for you for your second shot. Because you cannot see that green at all, No, as that massive no. tree is really well protecting it. And those bunkers, Pat, they're not shallow by any means. They certainly are deep. I would say the most important shot for this one is your first tee shot. You have to be very precise and you have to know exactly where you want to go for. I would say left. But I think there's a vintage it there on the very right corner is to left. That will be the best spot here. Bounty. Well, not too bad. Straight at the flagstick, but 10 yards short. I think Vintage has found her golf ball and going to decide to play off that. Quite a lie. Oh, that big trees, that leaves. Interesting. Well done. That's great. That's the best you can do. There's gonna be her third shot here. Wind is blowing left to right. So you have to really aim to the left hand side, probably on the fringe there. Hit the normal shot to avoid that big trees and let the wind blows. That seems to be perfect. Her irons are very good. Depends on the putting. Just like Nam mentioned earlier that you have a chance to chat with her father, and her father said that Vintage had played well. I mean,
she's done all the things she could have, but golf sometimes it requires lucky. Yes. It's quite luck Yes. as well. Sometimes it's not your day, it's just not your day. Mm-hmm. Gonna get enough speed and aim left. That's a very high chip shot for that distance. Yes. Now, what do you Yes. think about that? I think sometimes, especially with that shot and the slope that she has to face as soon as it lands on the green, she probably should have elected more of a lower pitch shot that could release up the hill a little bit more. Mm-hmm. But it's hard to say what decision is right and wrong. There's no such thing in golf, right? Mm-hmm. Especially with the short game. But there's higher percentage chances. Mm-hmm. Here's birdie attempt, set to wood. He is now sitting at 15 over par. Oh, that was close. Easy par tapped in. Gonna wait for the for Chuang Huang's score to be updated, or the previous one we don't know if it's par or bogey. But here's birdie opportunity. Arissa in pursuit. Pretty straightforward putt, uphill. Oh man, when you leave it center cup but just short. It's pain. Yes. It's going to be her par safe. Mm-hmm. If she can make this, it's gonna be a very, very great recovery. Yes. Alright, Arissa vintage it. Her putter doesn't seem to help her. Switch to the 9. Sonju. The leader right now for the Class A boys age division. This is the 9th. We'll see if Tim Richter could catch this young man. And he keeps giving him more homework. Himself more homework. Sonju's 3 shot leads, but the score have been updated to only hole number 6. Let's switch back to Wang Yi. It's gonna be a par save. Apologize for the CG mistakes. This is Wang Yi. There she Perfect. goes. She learned from her 2 playing competitor and got it there. And barely got it there, Pat. Gonna thank a friend. Tim Ritter, par save. Again, 3 shot behind the leads, but the score have been updated to only hole number 7 for Tim. And he got that well. Very good. Such a good momentum entering into the back 9. Wow, He wow, likes wow. it. He likes it. Mr. Tim Richter
on a hunt today, Pat. Wow, I can't wait to see the score to be updated. Yes, I mean, because right now they're at yeah. 9-hole halfway mark. Something can happen during hole number 7 and 8. Yes, and something. looking at There Tim, must be, yes. Look at, at Tim physical. Yes. It's just shown. Yes, and Sun, it looks like he's just deflated a bit. Mm-hmm. Alright, and he's in. I believe that is still a par for Sun. Alright, switch back to our Class A Girls Age Division. Arissa in pursuit. Pin high. Mm. That's gonna be a tough life still. Very downhill putt. Yes, I'm sure she's just like, keep going, ball. Keep going. She just wants a little more release off that back hill slope. I mean, look at the direction of the wind blowing. Mm. It's blowing left to right, and that probably affects the Ball flight coming into the green there. especially when you played with only 114 yards. Mm. You have to gap your wedge or pitching wedge, and Yes. the ball flight is going to be very high, and the wind's Yes. going to capture that. Yes, yes, yes. Actually, with this teed off, the ball is sitting higher than your feet. You can actually aim at the flag directly. It's gonna be a little draw. Oh, slow down. It's gonna be a little natural draw, Yes. but with the winds helping, blowing left to right, it's gonna be, Should hold it off pretty straight. Oh, the wind's gone now. Hard to judge as the wind is swirling. Alright. Bow knee. Oh, beautiful shot by Bowney. Birdie attempt coming up for her. And on the right side of the cup as well, she should have an uphill putt from there. Let's take another overview look here at hole number 6, par 3. A short little par 3, but a testy one, especially with this wind swirling as well. Those bunkers are really protecting the green well, but really the main bunker is that putt bunker right in front of that green. And the whole location today is actually tucked right here. Right behind the Right bunker. behind it. Yep. So it's gonna be completely in play. Yes, so where you see that darker green patch, right behind it is a deep bunker. Yeah, but still, I mean, the distance is only 115, 120 yards. Yeah. If you're not gonna miss more than 10. Strike it, Yeah, yes. it's pretty hard to find. But visually, that is scary though. It is. For me. Not for them. So I would say it's one of a giveable bonus one for par 3 in Treasure Hills.
Gonna be a birdie chip here. Should break from right to left. Ooh. It's a little too much pace for Arissa Binta Chit there. Oh, waiting. Switch to the 9. That song rolling. Gotta be a long save here. Yes, we have to check in with this battle between the B girls H division as well, Pat, because that's a tight battle. But before we go back to the Class B girls, let's take a look at the Class A girls. Tun Bao Ni with her birdie attempt here, folks. Oh yes, oh yes, fantastic birdie, beautifully placed tee shot, and she capitalized on that. This is also a birdie attempt to it, Bria. Very downhill slope, and she missed it a lot. It's gonna be quite a distance for a par save. Yes. With a 16 over par, 1 shot lead, but the score of Surit Bria only updated until the 6th hole. It's gonna wait for and by the couple looks minutes. of it, she was not happy how she's been playing the last couple of holes. another birdie chance here with the A girls, Ersa and Preset. Well done. Oh yeah. Great putt. Can't get any better than this off this hole. Nasong Rolin is sitting at 17 over par, but the score is updated to 8 hole, which is the previous one. Oh my gosh. That ball completely disappeared from the screen already and it popped right back on up there, Pat. No luck for that. And she could have used that birdie to really try to put the screws down, or par, to really try to put the screws down on Saripriya. Apologize for the CG mistakes. This is B-Boys division. And this is the A-Boys, Tim Ritter. Oh, slow down. Yes, Pat, lots of battles. The battle between the A boys is between Sun and Tim Richter. For the B girls, it's between Saripriya and Song Woo-lin. It's just like a match play. It's starting like to a feel match little play. personal between these It players, is, right? it is. It is they were right at the same spot approaching the screen, and now they're at the back of the green at the same spot. Score really close to each other, really tight, really high competition in the A-B
boys and girls. Apologize, A boys and B boys and girls. Now I'm just take a look at the open boys divisions. It seems like Chuang Huang is taking the leads here, representing B boys division. One shot lead of Son Ju, who's representing the A boys division. Tanti Khan on the 9th. See how narrow that is? You said that flag stick over there. You can't miss it to the left. It's red penalty area. So you mostly, that's where the spot is. When you Yes. missed it, that's the place to be. Exactly. And it's a pretty uphill shot on the second shot here. With the headwinds, you need a good calculation on the measurement. Tim Richter approached the green first, but now Son will hit his chip shot or putt off the fringe first. This should give Tim quite a bit of advantage. Whoa. That's not what he expected to be. It must be very downhill as soon as it. Score has Hits been the green, updated yeah. already. Son Ju is 2 shot leads only. I would say only 2 shot leads Because from he Tim started Ritter. off the day with more than that, correct, Pat? He's +5 for the first front 9, while Tim only +3 in the first front 9. So Tim is chasing. Slow down. And that is Wow, exactly why that's Son was so aggressive. delicate off that first putt. That was too aggressive. So he's gonna putt first. Still Son. Wow, these guys are like. Now they're facing each other. Look at them mirroring each other. 2 shot leads, not secure at all at this golf Yes. course, Treasure Hill. Apologize for the CG mistake. Sonju is now 15 over par. Scores actually has been updated only a couple minutes ago. And another drop shot for Sonju. If Tim saves this putt, he will then. Be tied or 1 shot behind. So right now he's 2 shots behind, trying to close the gap down to 1. Just like I said, Tim Richter, he's out here hunting. Oh, That was so close. he's like He's talking to himself now. He's like, Pat, it broke to the right on my way down, and then how did it break right again on my way up? What? Pat, but give us a feel. As a golfer, you know, both of us has played competitive golf when we were juniors too. Do you like the chasing game or do you like the leading game? When it's down to 1 stroke or 2 stroke here at Treasure Hill, and you got like 9 hole left to play, I would take the chasing side. It's got a momentum there. You don't feel scared. You don't feel anything but aggressive. But the leader, ooh, that was close. But the leader position, you felt nervous a little bit that they're Certainly coming tentative. behind. You could feel the guy right next to you breathing on your exactly, neck. Exactly. It's funny how golf has so many of these like crazy mentality. under hidden feels behind it, isn't it, Pat? It's a slow game, that's why. Wow, missing this one. Slow down. Slow down. It's pretty fast play, this group. Yeah. And as we mentioned earlier this morning, they are friends from Black Mountain. Tantikon, Arman, Jung Jimin, and they all coming from different countries. Yes.
Strong young man coming from Vietnam. Almond, Indian. Of course, Tantikon Thai. But Pat, you Yep. know what though? With Tanticorn at 18 over par, he's pretty close to the lead because the other boys' scores has not updated quite yet. Even though this is not the leader group, they all have a chance in this back nine here. And I'm sure he doesn't know. He doesn't know. Tanticorn. Apologize for the CG mistake. He is Exactly. sitting at 18 over par. Ooh, and a little fist pump. Was that a par save or a birdie attempt there, Pat? It's a par save. Fantastic par there on number 18. Not an easy finishing hole. I'm gonna wait for the score to be updated. I'm in this group. Wow, looking at the score, it's very close to the leader. Only 3 shots behind. But the score has been updated to only hole number 4, so we're gonna wait for it to be updated. Alright, and he taps that one on in. Back to the 10th. Song missing her second shot to the right hand side on this par 4, starting hole on the back 9. Oof. So Priya, 1 shot lead, sitting at 18 over par. Here's a birdie chance to extend the lead. Alright, Saripriya has to keep her head down and just keep playing golf. She's not at the finish line quite yet.
Brulin Great save. also in for a par. Switch to the A boys. To the 11th. Back to the battle between Sung. First punch here. 442 yards off the tee box for A and B boys division. Obviously not too long before when you hit your first tee shot on the fairway and it's gonna roll down that hill. But depending on the wind condition, it Pat, seems like they're playing headwinds. a between little. these two boys, it is just so ironic. I know. One's black, one's I know. white. I mean, they're both on the dance floor on this one. The battle continues on. Only 8 more holes to go. We will be able to crown our champion here for the Class A Boys H Division for our very final event of the year at Junior Asian Tour, folks. Now, if you remember, both of them just got a bogey on the previous hole on hole number 10. So Sonju's score is actually 16 over par and Tim is 18. But according to the live score, it hasn't been updated to the 10th hole just yet. There's 2 short leads still for Sonju. It's kind of misjudged that a bit, I think. Looking from his reaction. If Tim didn't make it, now it's Son's turn. Yes. We'll see if Sun could widen the gap between him and Tim Richter. Right here. Not quite. But an easy tap in though. Alright. Sun is in for a par. Now it's up to Tim Richter to save his par as well. Oh no. Oh no, folks. Oh no. That is a deadly mistake.
And he better cool his head off before he taps his bogey putt, because he does not want to drop 2 shots here. After all that heavy duty work he's done to closing up the gap, for him to miss that short little putt that would frustrate any golfer. Alright, and he's in for a bogey. A disappointing bogey for Tim Richter. You could see he's talking to himself a lot, very upset about that short miss. All of a sudden, Son didn't have to do anything to wind the gap. Tim just did it all on his own. While we're waiting ตอนนี้เรายืนอยู่กับทาง MD นะครับของทาง Trustgolf ครับพี่น้ำครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอเคครับ พี่น้ำครับครั้งที่แล้วสัมภาษณ์พี่น้ำในฐานะ GM ของที่ KDC ครับ แต่ที่นี่ MD หน้าที่ในการบริหารงานแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับพี่ Treasure Hill กับกบินเหรอครับ ใช่ครับ คือ1 Treasure Hill เนี่ยเป็นสนามกอล์ฟที่เก่าแก่คือ30 ปีแล้ว 30 ปีแล้ว ครับเรื่องของการ maintenance เนี่ยก็จะสูงกว่า KDC ครับ ครับแต่ด้วยประสบการณ์ของพนักงานอยู่ที่เนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนจะยาก แต่ประสบการณ์ที่เขามีเนี่ยเขาก็ได้ทำงานไปเรื่อยๆได้โดยที่เราไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับก็มีการปรึกษางานกันเป็นระยะครับจริงๆรูปแบบของคาแรคเตอร์สนามเนี่ยถ้าเกิดเราเทียบกันจริงแล้วค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยเพราะตอนนี้คือเขาเต็มๆแล้วก็โดยที่เราตีกอล์ฟวันนี้เห็นแล้วว่ามันแคบแล้วทุกครั้งที่ตีต้องวางแผนวางช็อตวางแผนตลอดเวลาแล้วไทย LPGA เคยจัดแข่งที่แล้วก็พบว่าคนที่ชนะที่1เนี่ยสกอร์ไม่สูงเลยครับนี่คาแรคเตอร์3ความยากของเขาครับ30 ปีที่แล้วกับหน้าวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับแต่เรามาบริหารจัดการคือสนาม Treasure Hill เนี่ยด้วยความชอบเป็นส่วนตัวของท่านประธานนะครับคุณบุญสิทธิ์โชคพัฒนาในเรื่องของต้นไม้ครับจากที่เราได้ลงไปลองเล่นแล้วเนี่ยต้นไม้เยอะมากๆแล้วก็ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมีคุณค่าครับต้นกระดูต้นมะค่าต้นพยุงเยอะมากครับกว่า 30,000 ต้นนะครับจริงต้องบอกว่าต้นไม้เหล่านี้จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ปลูกสร้างมาเมื่อ30 ปีที่แล้วหรือว่าเป็นของพื้นที่ในบริเวณด้วยครับพี่นะเป็นต้นไม้ที่ทางสนามเป็นคนปลูกขึ้นมาด้วยความชอบเลยครับครับทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราออกแบบ Artwork Supplement จุดที่เรามาสุดท้ายกันปีนี้ของเราซึ่งมาจบที่นี่ที่เชสเชอร์ฮิลครับผมออกแบบไปในแนวที่ญี่ปุ่นนิดๆเพราะคาแรคเตอร์ของสนามดูเหมือนทรงสนามญี่ปุ่นมากไม่มีเหตุผลอะไรครับทำไมถึงคาแรคเตอร์ไอสานถึงเป็นญี่ปุ่นขนาดนี้ครับด้วยเครือสหพัฒน์นะครับได้เริ่มแรกเนี่ยร่วมทุนกับประเทศญี่ปุ่นครับแล้วก็ผู้ออกแบบสนามนี้ก็คือญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเต็มๆครับนี่แน่ฮะนี่คือคาแรคเตอร์สนามนี้ดูยังไงก็มองไปญี่ปุ่นแน่นอนครับคือความแคบความมีต้นไม้เรียกว่าที่เป็นลำต้นสูงๆผมไม่แน่ใจว่ามีต้นอะไรบ้างครับแต่คล้ายต้นไม้คือจะเป็นแนวนี้หมดเลยซึ่งความยากก็คือถ้าเกิดคุณตีเข้าไปแล้วเนี่ยหาช่องออกค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นพี่น้ำอย่างมีนายบอกครับกับเสน่ห์ที่เป็นแบบนี้ว่าสิ่งที่ต้องพบเจอสิ่งที่เราควรจะได้หรือว่าประสบการณ์ในการจัดแข่งขันมาระดับโปรเนี่ยเขามีฟีดแบ็กกันยังไงบ้างกับสนามเทสต์อย่างนี้ครับขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ในการแข่งขันที่ Treasure Hill นะครับคือผมอยากจะบอกน้องๆเยาวชนว่าตีไม่ต้องอ่านนะครับวางแผนคือเกมแผนมันต้องดีนะครับคือเราต้องมาซ้อมก่อนครับแล้วก็เล่นไปตามแผนนะครับอย่าใจร้อนอย่าคิดว่าตัวเองตีไกลแล้วมันจะได้เปรียบคนอื่นนะครับและที่สำคัญก็คือบนกรีนเนี่ยซึ่งมันเป็นขึ้นเขานะครับสโลปค่อนข้างเยอะอ่านกรีนให้ละเอียดครับนี่คือประสบการณ์ในการที่เรียกว่าโปรมาแข่งแล้วฟีดแบ็กเราไม่เห็นถึงเลข2หลักในการตีอันเดอร์ที่นี่สักเท่าไหร่เลยน้อยมากน้ำครับงั้นเดี๋ยวเราวิ่งกันมาดูกันว่าทั้งหมุดของคลาส A boy A girl B boy B girl หรือว่า C boy เนี่ยคนชนะเนี่ยจบที่ไหนบ้างนี่อาจจะมีคอร์สเรคคอร์ดอันใหม่เกิดขึ้นจากทีมของเรานะครับทีนี้เป็นครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
And of course, for JAT tournaments in 2023 season, we have to thanks to our sponsor, Trustgolf, the best technology in golf, Bangkok Bank, B Grim Company, Trust Pharmacy, Bond Holdings, The Gents, Adidas, LeBorn, LMV, Official Media AS Play, Trust Live Streaming, Bridgestone Golf Thailand, Balance Golf Nutrition, Udon Panit, Eurosun's Protection Smooth Cream, sunglasses, scooters, all pro lights, no slip, no bounce, and of course our host venue for the week, Treasure Hill Golf Club. This is the overview of Treasure Hill Golf Club at Chonburi Province. This is not too far off Bangkok City, only an hour and a half from Bangkok. And during this time of the year in Thailand, the weather are in the winter seasons, and it's the best time of the year to play golf in Thailand. You see this beautiful golf club surrounded by big trees in the mountains. Such a scenic view of a Treasure Hill Golf Club. Designed by a Japanese, Yoshikazu Kato, who's actually the same designer as KBSC Golf Club here in Thailand. And here is the update on the leaderboard in the A Boys division. And of course now it's 3 shot leads. Zonju. Drama happening on hole number 11 where Tim has made a 3 putt there. Just looking from the score, A boys is 15 over par, and in the B boys, Chuang Huang is sitting at 16 over par. That is only 1 shot away for the open class divisions. Don't forget that Chuang Huang is only 12 years of age. He's actually play in the he started playing the first event in the C boys division, but he have moved up to B boys division towards the last event. That's a many, years difference for Chuang Huang. Certainly. And as we come to the end of the season, Pat, it's been a beautiful season, enjoying the time in the commentation room with you. But more importantly than anything, we have to thank our whole team, whether it's operations, whether it's our referees, live streaming team. Yes, absolutely. Our camera crew. Don't forget about our outside manager, tournament director, and of course tournament manager as well. Photographers. Yes. We got the nurse. Yes. As we're mentioning about this, we want to point out that the Junior Asian Tour or the JAT Tour has set up the tournament similar to the professional level. So every junior that participated in our tour will experience in the professional level. Absolutely. The broadcast and the post-round interview. Yes, and certainly, and as I was just having a chat with some of the other parents over here that traveled all the way from Switzerland, they were really happy to see that we make our juniors caddy their own bags. The independency, right? He's like, they love it. They're like, oh yeah, let them struggle. You can't get better. You can't evolve. Yes. When you're in the comfort zone. Yes. Changes only happen when how do you say? When there's difficult times, right? You passing difficult times? Yeah, it's the sunshine after the rain. Yes. Very well said, Pat. How did I come that out? How did I get that out of my brain? You're like writing poetry. You got the beautiful voice, got the rhymes, got the looks. What else?
Don't make us all look bad here, okay, Pat? All right, let's come back to the game here on the B-Boys division as reaching the 9th hole. And here's Seta Wood with 17 over par. Just one shot behind the Wei Chuang Huang, but Seta Wood's score has been updated to only the 7th hole. We don't know what he gets in the previous one. Grabbing a fairway driver. You're gonna be careful with the aiming here. You don't want to miss to the left hand side. It's red penalty area, especially when the whole location is tucked front left. It's 8 pace off the French and 6 pace off the left. And it seemed like he flared that fairway metal off to the right just a little bit. Chuang Huang. Pat, give us an update. Who's at the top of the leaderboard? But wait, before we do that, let's watch Trong Huang approach the screen here on hole number 18. 9, my apologies. Ball well above his feet. This should shape from right to left. Good finishing. That's a good balance. And a great finishing. I mean, I like where he aimed. Safe zone over there, correct? Very safe. Well played. Alright, now Pat, tell us who is leading, who's trailing, what's the scores looking like right now? Of course, Chuang Huang is leading. Yes, at the top One of the shot. leaderboard is Trong Huang leading by 1 shot at 16 over par. Seta Wood, our young man from Thailand in the green shirt, only 1 shot behind him at 17. And of course, Tan Tik Horn in the group ahead of him. And Du Dong Jia Min. Did I do that right? Yep. Alright, and Go Tan Sun certainly has dropped a couple of shots here today. And has fell back to 5th place, 4 shots behind our leader. It turns out that the 2 players who tied on the 3rd place is in the group in the front. And surely they don't know. Oh, Is no. that missing to the left hand side Oh, of the no. flag? No, Oh, it no. wasn't. I mean, The looking from the screws are ball flag. starting to unravel. A little club slam, head down. We don't like those kind of body language. Look at that wind. Oof. Look at that wind. Especially with that tree line, it's like a wind tunnel there, isn't it, Pat? Yeah. It might be a time that the winds are blowing very heavily for like 10 or 15 seconds. And sometimes it's the technique for the professional level to wait for the wind to be a little bit, calm and steady. But the juniors, I can guarantee that most of them didn't know this technique. Wait for the winds to be, there it goes. It's kind of stopped a little bit now. Yeah, It it's only a- lasts for 10, 15, 20 seconds, that's all. And if you have bad luck, when you hit it and the wind goes, Yeah. then it's just bad luck, isn't Exactly. it? You do what you do. Just like you say, there is luck Yeah, you- required in this game. Yeah. I mean, you're going to wait for the wind to be calm. Yeah, not saying that there's no luck required in other sports, but in golf there's It's very detailed. yes, And there's so much thing that you can't control. it's mother's nature. Whatever she wants will happen. You can't fight with the natures. All right, so Wood missing himself to the right hand side, and that's his 3rd shot down the hill. You need to keep coming. That will be a soft landing spot, and it seems to be short. If he wanted to land there, he's gonna have a normal shift and run a bit, not a very high pitch shot. And also playing to the headwinds, it's gonna help with the spins.
Not a very good time for set to wood to drop the shot here. Right, Tonson. Not quite. His reaction showed he's disappointed. It's just so upsetting to see him change his body language so quickly because, you know what, just looking at his swing technique, he's got good technique. He's got good potential. He's gotta learn to calm his nerves a bit. Keep his emotions in check. Oh, but while he can't control things, Mr. Chong Huang will gain control. 16 over par. Birdie chip from the back of the green. Oof. Clean little contact right there, and look at that. It's like as one person is deflating, the other player completely gets built up. Completely, the momentum completely switch on for him. It's almost like he could do no wrong. And Seta Wood almost holds that out for a par save. We'll have a short little bogey tap in there. Seem to be struggling with his game and his momentum. Tonson. Tonson actually have a chance to grab the wheels in the leaderboard in the first 5 holes. But after the 9th, he just got away. Yes. Chuang Huang. So steady. Ooh. So calm. He almost stutter stepped that one in. It's a little stuttery, but. Are you sure you're 12? Because I'm not sure. Well, Pat is certainly impressed, and so I are am. we. I have to admit, I am. Alright. Switch on over to our Class 8 Girls Age Division. Bong Nhi, Vietnamese. And here's an impressive, of course, taking a solo lead since day one until now.
Alright, Arissa in pursuit will go first with her birdie attempt here. And of course, she's just running away with it, folks. With her ability, with her sharpness, and her experience, she should be able to seal the deal here. Now, a final event. Both in A Girls divisions and in open flight. And that is a very nice touch. Should be an easy game now. Normal game. Got plenty of shots behind. Vintage it. She's actually +2 for the day. Pretty good score. And a great putt here. It's a shame that she missed it on the first day. She hit 85 on the first day, 77 on the second round, and +2 for the day. I mean, getting better and better. Yes. Just a shame on the round one she missed it a lot. And here at Treasure Hole, if you missed it, you can't control it, it's gone. It's totally true. It's gone. You saw a couple of my putts that went go bye-bye. See ya. Great save as well. See, Pat, just like I mentioned, this young lady has so much potential. She kind of comes in and out of her game. When she's out of her shell, she absolutely shows us some great, amazing golf. And then there's moments where she kind of falters and doesn't play as well. Totally agreed. Steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。
back into the game. With the B-boys, I think that shot is played by Settlewood. Not a very good spot off the tee, missing to the right hand side, but I'll take it for the second shot. That's perfect. It's Trong Huang, leaders in B-boys divisions. 1 shot lead. Let's see if he could right the ship from yesterday's mistake. Ton. Look at that wind. Doesn't seem to stop blowing. Well, not too difficult whole location here. Surrounded already. To the 15. This is I would say a very short par 4. Full of trees and bunker. A little dog leg from right to left. It's not an ideal to drop a shot at this hole actually. Here's the second pairing in the morning. A-boys division. Hai Nam from Vietnam. Playing with Bawan Wat, of course representing Thailand. Not a good week for Hai Nam. Ball sitting up higher than the feet. That's got to be a natural draw shot. With the whole location just 9 yards off the front. Missing the shot, but safe and sound there. It's gonna be an uphill chip or putt. Let's take a look at the leader group of the B-boys divisions on the 10th green. Settlewood's gonna try to do a birdie attempt just off the fringe here. I think he's waiting for the referee. So while we're waiting, I'm gonna switch back to the 15 here with Bawan Wat. Second shot, and just a wedge in hand. Yes. And if Bawan was, if you go back and listen to this live feed, we're praying for your mother. Certainly they had an issue, a health issue. I don't want to go into too much details, but she had to get checked into the hospital yesterday in the morning. It completely shows you how he had to stay mentally strong through that whole thing. And he did not withdraw as well. He did not withdraw. He was like, you know, I gotta do it for my mother. Very spirit. Yes. In terms of athlete. Inspiring, you know, it truly is. And with the score of him now is actually in the 3rd position in A-boys. The best Thai player so far to be on top 3 in the leaderboard. Yes. And there's Settlewood. I think he's get a free relief of that lies. Yes, I can't lie, Pat. I feel like the only person that could catch Trong Huang at this point is Mr. Settlewood right there, just like you mentioned, representing Thailand.
And Mr. Tanticorn all of a sudden. It's coming up now. Switch back quick to... Wow, that was a close birdie. Can't click any closer than this. It's gonna tap it in first, but one what? Switch real quick to Settlewood. Keep going, keep going, and it's not in. I thought it's gonna break. Pat, that chip in could have really turned the It is. tides for Mr. Settlewood. It is. Totally Goodness gracious, we're just sitting at the edge of our seat now, folks. Cannot take our eyes off the screen at this point. For those that have not tuned in, tune in now. Share, please like, please share, please comment. These boys are battling. And the girls as well. You see the leaderboard here. Right Very there. close. Mr. Trong Huang. Oh, and a birdie attempt, folks. Apologize for the CG. They are also trying to update us as much as they can. They're working day and night to make sure the scores are right and up to date as fast as possible. Ton. I get so worried about a ball hitting that Yeah, marker. me too. Me too. Not just you. It's like every Me time too. a ball rolls by. There you see the B-boys packing tight 16, 17, 18, 19, 20s. Just Yeah. one shot behind, and they are all in different groups. Yes. So anything can happen. I can't guarantee it, or I really don't pick a card who's gonna take the trophies. But as it looks, Trong Hung has a very good momentum so far, and he can keep himself very calm. Yes. While the group in the front are just, getting momentum, getting everything that they have to get that trophies. Yes, and folks, remember we don't have electronic scoreboards out there for these juniors to see Nope. where they are at the leaderboard, but I'm sure they know they're close. Their instinct must say it. I've got to do this. And here's a Bindichet. I think she'd take a drop from that red penalty area. I'm not sure either, Pat. We'll have to wait for the confirmation. I would say good ball strike there from that lies. Good aiming as well. See the layout at this hole, number 9. Finishing hole for those who start
the back nine. See how narrow it is? That big trees on the right hand side where Ursa Bintaget has hit into. That's a very, very small gap, the fairway. And all of a sudden, when you reach the green, it's getting even smaller with that huge trees on the left and that bunkers on the right, including the red penalty areas in the left hand side. Such a narrow hole and a narrow green as well. Bongi, believed to be her third shot here. That's a good swing here. Will it be a good finish too? And it is. I just love how she can finish her swing and keep all the balance. Impressive just popped up on the green. Yes. Probably her second shot here. Exactly as you mentioned, Pat. Very impressive young ladies out here. I mean, Erza Impressive and Bintaget both happen to have a chance to play in the Thailand mixed events, which is the professional level events in Thailand, where the mix between the male and female professional golfers, including all the Europeans and WPGA Tour players. So they gain a lot of experiences from those professional events, including the events in the Australian, like Australian Opens and SW Australian Opens. If they don't have the ranking, they can't really go there. It requires the professional ranking to be able to participate in that events. But these two girls, Erza Impressive and Erza Bintaget, did have a chance to play in those events because of the ranking in the JAT Tour. So those tournaments does gives a lot of experience to the players. I mean, now what do you think about the experience that these kids are gaining from the professional levels? Will it be different from the juniors? How big different those is? Well, a lot of what I asked from the our junior players that did get to play into our Trustgolf professional events certainly said all of a sudden they don't feel as much pressure at the professional event because they're not expected to do so well. They're out there to kind of play to gain experience, and then they tend to perform better than when they do play in the junior event where they're supposed to play good. But I think for what they gain specifically is just to see different levels of the golfers, to see pros, how they prepare, how they carry themselves, how nice they are to each other, the all-around professionalism, and for them to be able to bring it back to the junior tour, for them to be the top players of our junior tour, and for them to show that level of professionalism that just keeps breathing more professionalism into the junior tour as well. So lots, I mean, the benefits is countless, I think, to me, Pat. Agreed, totally agreed. Ooh, a little bit firm there. I'm not so sure if the first shot that she dropped, was it a free drop or
a penalty drop, but she missed it this putt. Arissa been to chit. Not able to capitalize on that putt. Let's switch back to Sonju, boys, who's in the top of the leaderboard, 4 shot lead. And this is a par 7, he missed it. This is the 15, but Sonju's score has been updated to only hole number 11. We don't know what happened in the rest of the hole. But here, Bonnie. That's a good recovery, up and down shot from around 80 yards. Try to walk off with a par here in pursuit. Just to get a good, nice momentum feeling into the back nine. Alright, Arissa in pursuit. Alright, and she taps that one on in there. Just a routine par for her. Seems like everything just so easy and breezy for the young lady. But while we get away from the easy breezy ladies, let's go right to the battle between the B-Boys age division. Wood, my apologies. Nickname 9. Oh, was that too hard? It's a little bit strong. And of course, Trong Huang. If that's a birdie attempt, Pat. Wow, that's a good chance. Yes, absolutely. As he is now 2 shot leads. Setwood and Tantikon is tied at the second place with a score of 18 over par. Tantikon is in the group in the front, so he wouldn't know. And another player that played well today in B-Boys division with the score of 2 over par for the day is Du Duong Ye Min, who is also in the group in the front with Tantikon. No, Tan's son +9 for the day. Not a very good start for the first front 9. And it's, you know, when you kind of missing so much of the strokes and everything, it's really hard to get it back at this type of golf course. It's very hard. Yes, Pat, but what I see is Wood is just chipping into the green every time, not hitting enough greens in regulations to kind of squeeze those birdies out on his scorecard. And when you're playing the chasing game, Pat, you know you need birdies. You know you need birdies. And Mr. Trong Huang continues to give himself birdie opportunities like this one. Woo! Jeez, Louise, that was so close. For him to capitalize that birdie, that would be absolutely fantastic. Just not right there. Man, that burned the whole top edge. I don't know how that didn't drop.
Alright, sit to wood with a par save and not able to save par there. Drops another shot, widening the gap between him and Chuang Huang. Alright, another beautiful overview look of Treasure Hill here in Chonburi Province. Beautiful, beautiful golf course. Beautiful staff. Lovely, friendly staff out here. Just a fantastic one-stop destination for any golf lovers out there. Only a 2.5 hour drive from Bangkok City. Japanese style design golf course here at Treasure Hill by Mr. Kato. Alright, back to our live action, and we will come back to our B girls age division, the battle between Sarit Priya and Sean Yulin. This is the 15. Of course, a short par 4 at Treasure Hill. I was mentioning earlier, there's dogleg from right to left, and Sean Yulin position is not that good. That big tree is going to be in play, especially with the whole location tuck a little bit left front. She can't do anything but hitting a low shot there just to avoid the trees, but not a good judge. Looking from the score here, Surit Priya take the leads. One shot leads, but Surit Priya's score have been updated to only the 10th hole, while Son Lulin's score updated to hole 13. That is the best spot for you to be at this hole. You have to hit the first tee shot to the right hand side just to avoid that big trees, and long enough to pass that big trees. Alright, Surit Priya approaching the green here. Seems like she's calmed her nerves back down, starting to settle back into her own shoes. Good timing to hit as well for Surit Priya. I think the wind was stopped blowing for a while. That's the first time that we saw the flagstick isn't moving. Let's take a look on hole number 10 here, the layout. You're playing downhill a bit, and of course the wider fairway compared to the other holes, but that big trees left and right does coming in play. So it's actually your first tee shot is important. You have to open your game in order to escape this hole with a par or a birdie. And she likes it. She found the greens, playing down the wind. And Impressive has hit it into the middle of the fairway. That's the best spot today, thanks to our cameraman. Apart from doing a camera job, he's doing a runner as well. Being a runner.
Certainly burning lots of calories out here. Thank goodness it's not that hot today. Arissa in pursuit. Yep, another beautiful approach shot for her. Alright, she had to flight a high pitch shot over that tree there, and a beautiful result for Arissa Bintachit as well. Back to the 15 with the B girls. Alright, this young lady from Vietnam continues to chase down Saritpriya, the elusive J.I. Still struggling though for some women. Going to be a par save now, a really long par save, as she found herself into the bunker. Alright, Song. Par save here. Can she hold it together? Not quite enough pace there, folks. Alright, Saritpriya. That's a very close call. So close. Back to Tim on the 16th signature hole at Treasure Hill Golf Club. You need water. Now Son has a birdie opportunity here at hole number 16. 2 shot leads. Missing on the downside. Switch back to the 10th with the A girls
Another birdie attempt here in pursuit. Try to finish with a low score. She obviously going to win the match in A girls and the open girls division. And she nearly got that right. Just a little missing to that left hand side. Back to Tim. Mr. Richter here with another birdie opportunity. And it did not break. Missed it on the high side. He's talking to that putter. I mean, he had an opportunity to walk off this hole with the birdie. He had his moments, didn't he? He shot his second shot into the front of the green with that, signature par 5 hole and did not get a birdie off that hole. Just like me. I didn't either yesterday. I was at the front of that green right there too. Well, it's not easy. That's one thing we can it's guarantee. It's easy to say or, but it's so much harder to do, I Pat. mean, it's the time for Tim to do because he's 2 shots away only and he's got 2 more holes to play. Only 2 more holes to play. It's do or die. Yes. Well played here, Vintage It. Great. Par save or birdie? Birdie. I apologize. She hit a beautiful shot from behind that tree there and made a birdie. Sorry, folks. We're switching back and forth. Lots of golf to be remembered. A lot of leaderboard to be remembered as well. Lots of situation we're trying to update and trying to story tell here. Trying our best and apologize for any mistakes that occur. Yes. All right, bow. Back to the 15 with the A boys. This is interesting group to see. As we mentioned earlier that Tanticorn is just 2 shots away from the leads and he didn't know. Same situation with Dudu and Yemen, who's coming out with this group too, sitting on the 3rd place, 3 shots behind the leads. Not a good day for Setter Wood. It's a little bit of a shame. He's actually taking the leads on the first round. Shot 77 on the first round, also 77 on the second round, but plus 9 for today already through 11 hole. That's going to affect his position. Let's take a look at Almond. Wow. So close. Yes, I do need to do a post-round interviews, but I certainly want to keep commentating, especially coming to this final moment. It's so much excitement going on here. Our first 2 pairings has finished their final round now. Tanticorn. And our player here from Vietnam certainly trying to get in the mix here as well. He's certainly trying to save his par. Duong, he's in for 18 over par at this moment. That's not too far away from the lead. The score has not been updated for Trong Huang. And Arman is in as well for another par. It's great to see the boys in the heat of the battle. They continue to share their friendship and the camaraderie. It's great because
there's moments where they're still this young and enjoying the game, Pat. It's not gonna last forever. And there you have it. In our open class girls H division, the updated leaderboard, you see Alyssa in pursuit, well ahead of the whole field. She should be able to secure this championship in the open class as well. Alright, Mr. Tim Richter and Sonju in the white, Tim Richter in the black. He misstruck his tee shot here and on hole number 17. Had to putt it from the front of the green off the fringe. Not a very ideal putt here. Breaking. Missing the speed and the lines as well. Yes. Breaking right to left. That gave Sun a clue on how this putt is going to break with 2 shots ahead of Tim Richter. All he needs to do is lag this putt on up there to save this par. And he'll be just one more. Oh, fantastic speed control. Beautiful putt by Sun. Don't forget he's also in the fight battle in the open boys division. Sonju. Alright, Tim Richter needs to save this for another par to be just 2 shots away. And can he do it? Yes. A nice fist pump there. Remember, folks, anything could still happen. 2 shots away from the lead going into the final hole. Oh wait, before we go to our final hole, Sun has a little bit of homework left. Okay, no problem there. Alright, Pat, I apologize, but I do have to leave you here. Let's watch one more shot from Arissa Bintachit. In the hole number 11. Beautiful shot, and go on in. Go on in, that's fantastic, folks. Truly incredible there. She just absolutely holds that one on out from the fairway there. That is an eagle on a par 4, Pat. That is incredible. Couldn't believe my own eyes. Can't get a birdie? An eagle would do. Yes. My goodness gracious. This young lady is full of surprise, folks. That is a
truly the highlight of our tournament right now. Arissa Bintachit with an eagle on hole number 11, Pat. That is truly impressive. Her irons are shining bright today. Yes. Very, I would say. Yes, most certainly. And on that note, Pat, I do have to say goodbye officially. For the folks at home, we truly, truly appreciate you tuning in with us for all 6 events for Junior Asian Tour. It is our final day, final event of the year of 2023. Thank you everybody for being patient with me along with our team and the viewers at home and our athletes as well. My name is Nam Padung. God bless everybody and have a fantastic Merry Christmas and Happy New Year's. Thank you, Nam, for joining us for the day. I'm going to be missing you in the afternoon. Good luck at post-round interview.ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากเวลานี้เป็นต้นไปจนจบการแข่งขันจนเสร็จสิ้นพิธีมอบรางวัลนะคะก็จะรับชมเป็นบรรยายภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะขออภัยตอนนี้นี่น่าจะมึนกันไปหมดแล้วนะเพราะว่ามีทั้งบรรยายเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษร่วมด้วยนะคะสำหรับรายการ JT Tour ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์นะคะในการรับชมไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะของรายการแข่งขันกอล์ฟเยาวชนในประเทศไทยนะคะต้องบอกว่าเป็นรายการเดียวเลยที่มีไลฟ์สตรีมมิ่งยาวนานนะคะต่อวันทุกวันและที่สำคัญคือมีทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษก็ในรุ่น A Girls นะคะเอลแสนประสิทธิ์น่าจะเป็นบุคคลที่คว้าแชมป์ค่อนข้างที่จะแน่นอนอยู่แล้วนะคะด้วยสกอร์ที่นำห่างถึงขนาดนี้ก็มาดูเลเยอร์ที่หลุม11กันสักนิดหนึ่งนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลุมพาสีที่ถ้าพูดจริงๆก็ไม่ได้มีความยากมากนักนะคะถ้าเทียบกับพาสีหลุมอื่นๆในสนาม Treasure Hill นะคะสิ่งที่สำคัญนี้น่าจะเป็นที่ช็อต2เพราะว่าที่ช็อตแรกจริงๆถ้าพลาดไปทางขวาเล็กน้อยหรือซ้ายเล็กน้อยเนี่ยมันก็ยังจะอยู่ในพื้นที่ที่สามารถเล่นได้อยู่นะคะแต่สำคัญที่ช็อต2เพราะว่ามุมขึ้นกรีนเนี่ยมันจะถูกบดบังไปด้วยต้นไม้ทางด้านขวามือหน้ากรีนนะคะทำให้มุมเข้ากรีนเนี่ยดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบเล็กน้อยบวกกับตีลงเขาลงมาด้วยแล้วตามลมในหลุมนี้นะคะแต่ใครจะบอกว่ายากไม่รู้แหละแต่เมื่อสักครู่นี้เอสาบินทจิตก็ตีช็อต2ลงไปแล้ว ใครว่ายากไม่รู้แต่อีเกิลไปแล้วนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นช็อตสวยๆนะคะต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ช็อต of the day แต่เป็นช็อต of the tournament เลยก็ว่าได้
เมื่อสักครู่นี่เหมือนที่ช็อตมาจะมีปัญหาสักเล็กน้อยนะคะหาลูกอยู่ค่อนข้างนานไม่แน่ใจว่าแต่เห็นกราฟิกขึ้นมาแบบนี้ก็น่าจะหาเจอนะคะพลาดอีกเสียอีก1 แต้มที่หลุมนี้นะคะเบางี้กลับมาที่หลุม18นะคะต้องบอกว่า2คนนี้ที่รุ่นอายุ A Boys นี่ตีมาเร็วมากออกกันมา2 บอลทีมริทเทอร์นี่เป็นนักกอล์ฟสายไกลอยู่แล้วนะคะบอกโชคดีหรือเปล่าที่ตีทะลุต้นไม้ตรงนั้นมาเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าพลาดมาทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะไม่ได้อยู่ด้านหน้าต้นไม้แบบนี้นะคะชีวิตนี่จะเจอหายนะเยอะกว่านี้นี่พลาดมาในตำแหน่งเดียวกันกับซอนจูเลยนะทางด้านซ้ายมือของธงก็ถือว่ามาพลาดมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะคะตำแหน่งธงวันนี้นี่ปักอยู่หน้าซ้ายถ้าอยู่ทางด้านขวาเนี่ยถือว่าพัดลงเขาพอสมควรแต่ด้วยสกอร์ที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่ซอนจูก็นำห่างอยู่2 สโตรกนะคะถ้าการคีย์สกอร์อัปเดตข้อมูลขึ้นมาไม่ผิดพลาดอะไรเนี่ยซอนจูก็น่าจะคว้าแชมป์ในรุ่นอายุ A Boys แต่เดี๋ยวก็จบหลุมนี้นะก็รอกันสัก15 นาทีแล้วสกอร์ก็จะอัปเดตกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องดูว่าซอนจูเนี่ยจะตั้งโจทย์ในเรื่องของสกอร์สำหรับรุ่น Open Boys ไว้ที่เท่าไหร่เพราะว่าก็ระยะชิปตรงนั้นก็ถือว่ายังมีโอกาสที่จะลงอยู่นะคะใน Open Boys ตอนนี้ผู้นำก็จะเป็นชองฮวงที่คะแนนบวก16ก็ถือว่านำห่างอยู่3 สโตรกนะคะแล้วถ้ามีน้ำหนักอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นแล้วหลุมนี้จะปิดจบด้วยเบอร์ดี้ซอนจูคือด้วยสถานการณ์แบบนี้นี่น่าจะเป็นแชมป์แน่นอนในกลุ่ม A Boys นะแต่ว่ามันอาจจะเพียงพอหรือไม่เพียงพอสำหรับการเป็นแชมป์ใน Open Boys นะคะลูกนี้นี่ให้น้ำหนักจากนอกกรีนเข้ามาด้วยพัตเตอร์แอบไหลกลับมาให้แค่นิดเดียวกลายเป็นว่าพัดเซฟพาตรงนั้นระยะใกล้ก็จริงแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในมุมที่ค่อนข้างพัดเก็บยากอยู่นะคะ
กลับมาเร็วที่กรีนหลุม 16 นะคะนี่ก็เป็นกลุ่มรุ่นอายุ B Boys จวงเกียเมนนี่พัดเบอร์ดี้ทุกคนเลยนะนี่จะตั้งรูปพร้อมกันหมดเลยเหรอ แต่ว่าดวงเกมเมนนี่พลาดพัดเบอร์ดี้มาแล้วนะคะเหลือตันติกรกับอาร์เมนต้องชื่นชมกลุ่มนี้จริงๆคือวันนี้นี่ออกสตาร์ทมาทำสกอร์ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ดีเพียงพอที่จะอยู่ในอันดับที่2ด้วยนะสำหรับดูดวงเกมเมนวันนี้นี่ทำคะแนนมาแค่บวก1นะคะพัดเบอร์ดี้ของอาร์เมนพลาดไปนิดเดียววันนี้นี่ตีเกินไป5ทีนะคะสำหรับอาร์เมนคะแนนตอนนี้นี่ขยับมาอยู่ในอันดับที่4ร่วมอย่าลืมนะคะว่าอยู่ติดอันดับท็อป5เนี่ยก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรรวมถึงถ้วยรางวัลนะคะแต่ที่สำคัญคนนี้นะคะตันติกรโอ้โหพลาดพัดเบอร์ดี้นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่ามาพัดเซฟพานี่น่าจะไกลกว่าระยะพัดเบอร์ดี้ด้วยซ้ำแหมแล้วสกอร์ของตันติกรเพิ่งจะอัปเดตขึ้นมาเมื่อสักครู่เลยนะคะตอนแรกจากบวก18นี่อยู่ในอันดับที่2ร่วมแต่หลุม14-15ที่ผ่านมานี่พลาดเสียออกโบกี้ไปทั้งคู่นะทำให้ตอนนี้สกอร์รวมอยู่ที่บวก20กลายเป็นว่าอยู่ในอันดับ4ร่วมกันกับอาร์มันนะคะก็ยังห่างผู้นำอยู่ถึง4สโตรกโชคยังดีนะที่ยังเก็บพาไว้ได้แต่ก็แน่นอนเป็นที่น่าเสียดายที่ไม่ได้แต้มนี่กลายเป็นว่าคนที่เข้าใกล้ผู้นำมากที่สุดนะคะอยู่กลุ่มข้างหน้าของ B Boys กางเกงขาวคนนี้นะดูดวงเกียร์เมนตามหลังผู้นำอยู่2สโตรกตอนนี้ก็ถือว่าเกมการแข่งขันเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะของการแข่งขันวันที่3เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวนะคะและกลับมารับชมการแข่งขันกันต่อ Steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST、B2HT 誕生。ค
to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。ก็กลับมารับชมเกมการแข่งขันต้นต่อนะคะมาอยู่กับกลุ่มที่ถือว่ามีความสำคัญนะคะเพราะว่าตำแหน่งผู้นำนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับกลุ่มนี้นั่นเองก็ดูในยุคของ B-Boy ที่เห็นในบังเกอร์ก็จะเป็นอาร์เมนก็ถือว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสักเท่าไหร่ที่จะเสียคะแนนนะคะเพราะว่าคะแนนของอาร์มันเองนี่ก็อยู่ในอันดับที่4ร่วมอยู่นั่นหมายความว่าถ้าทำคะแนนไม่ค่อยดีเนี่ยทานซันที่อยู่ในกลุ่มข้างหลังอาจจะแซงได้นะทำให้หลุดอันดับท็อป5ออกไปนะคะก็พัดพาไกลจากนอกกรีนกับอาร์มันนี่กลายเป็นว่าต้องมีกันบ้านพัดเซฟโบกี้จากตำแหน่งตรงนั้นนะคะพลาดระยะเบอร์ดี้สั้นในหลุมที่แล้วนี่หลุมนี้เกือบจะเป็นคะแนนอยู่เหมือนกันตันติกรก็อยู่เป็นบุคคลที่อยู่ในอันดับที่4ร่วมมากับอาร์เมนพ
ลาดเสียคะแนนไม่เท่าไหร่แต่พลาดถึง2แต้มด้วยซ้ำนะคะก็ยังอยู่ในอันดับที่5เดี่ยวนะถือว่ายังติดท็อป5อยู่แต่ว่าก็แบบนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะมาดูที่หลุม12พา5และที่ Treasure Hill จะเห็นว่ามีอุปสรรคน้ำอยู่ตรงกลางนะคะมีแฟร์เวย์ทั้งด้านซ้ายและขวาเลือกเอาว่าจะอยู่แฟร์เวย์ทางด้านไหนแต่ถ้าอยากจะขึ้นให้ระยะสั้นกว่านะก็เลือกที่จะมาแฟร์เวย์ทางด้านขวาก็จะดีกว่านิดนึงแต่ทางด้านซ้ายเนี่ยทีช็อตแรกก็สามารถยิงออกซ้ายเล็งไปได้เลยนะคะก็จะค่อนข้างเซฟหน่อยบนกรีนหลุมนี้ขอชื่นชมว่าทำกรีนแคบมาก บดบังไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ทางด้านซ้ายมือด้วยนะที่ยิ่งทำให้มุมเข้ากรีนเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรเฮรสาอินประสิทธิ์รุ่นอายุ A Girls ก็ต้องขอปรบมือล่วงหน้าเลยนะคะแน่นอนว่าน่าจะเป็นบุคคลที่คว้าแชมป์ในรุ่นอายุนี้รวมไปถึงคลาส Open Girls ด้วยเฮรสันประสิทธิ์ก็ถือว่าออกสตาร์ทในช่วง9หลุมหลังในรอบฝั่งหลุม10ได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะเปิดฉากด้วยเบอร์ดี้ที่หลุม10และอีเกิลในหลุมที่11พา4นะตีช็อต2ลงไปเลยและนี่ขึ้นมามีโอกาสพัดเบอร์ดี้ที่หลุม12พา5นะคะจะดูว่า3หลุมนี้นี่จะมีพาหรือเปล่านึกว่าจะลงนึกว่า3หลุมที่ออกมานี่ไม่มีพาเลยนะช่วง9หลุมหลังมาที่หลุม18แล้วนะสุริตปรียารุ่นอายุ B Girls ก็ถือว่าเป็นอีก1 Division 1 Class ที่ต่อสู้กันมาแบบว่าคู่ขี้สูสีกันมากนะคะออกมากัน2คนด้วยเหมือน Match Play สุริตปรียาแล้วก็ชอนโรลินนักกอล์ฟจากจีนนะคะแต่เดี๋ยวกลับมาดูกลุ่มนี้กันก่อนก็เซฟพาลงไปได้นะคะออกสตาร์ทมานี่เบญจจิตมี3คะแนนเลยเบอร์ดี้อีเกิลพาต้องบอกเครื่องติดช้าไปนิดนึงนะแนะนำว่าไม่ให้ใช้ดีเซลนะครั้งหน้าให้ใช้เครื่องเบนซินดีกว่าไปพลาดเสียคะแนนในวันแรกค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับเอริสาเบญจจิตกลับมาที่หลุม18นะคะซอนลู่หลินนักกอล์ฟจากจีนจริงๆตอนนี้นี่ด้วยสกอร์ตามหลังผู้นำอยู่1สโตรกนะคะแต่สกอร์ของลู่หลินเนี่ยถูกอัปเดตมาจนถึงที่10หลุมที่16หลุมที่แล้วนี่เราไม่แน่ใจว่าออกเท่าไหร่แต่นี่พลาดช็อต2มาอยู่ในบังเกอร์นะ
ก็อย่างน้อยต้องจบด้วยพาไว้ก่อนนะคะสปินอยู่ไหมก็ถือว่าแก้ไขเข้ามาดีนะแต่ว่าตรงนั้นนี่ถ้าจะโทษก็ต้องโทษที่ช็อต2นิดนึงพลาดไปเยอะพอสมควรแต่เซฟพาลูกนี้ก็อยู่ในลายที่ไม่ง่ายเลยลายขวาค่อนข้างเยอะนะคะน้ำหนักสำคัญไม่เบอร์ดี้ก็ต้องคลอเคลียร์เก็บพาไว้ก่อนนะคะด้วยสกอร์ที่เราเห็นในตอนนี้ก็เชียร์อะไรไม่ได้มากไปกว่านี้แล้วนะคะสุริตปริยาเนี่ยพอพัดตกลายนิดนึงแล้วด้วยลายขวางทางลงแบบนั้นนี่คือเมื่อวานที่หลุมนี้เธอก็พลาดเสีย3พัดนะคะขึ้นมาอยู่ออนในลายที่มันพัดค่อนข้างยากพอสมควรนี่วันนี้ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกหรือเปล่าสุริตปริยาแล้วไม่ใช่สถานการณ์หรือว่าเวลาที่จะมาพลาดซ้ำแบบนี้ด้วยนะในสกอร์ที่แทบจะไม่ต่างกับซองเลื่อหลินสุดยอดอันนี้ปรบมือให้จากตรงนี้เลยนะเซฟพาได้จากการระเบิดทรายตรงนั้นด้วยระยะพัดตรงนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงนะสำหรับบีบอยที่บอกอะไรไม่ได้จริงๆกลับมาในอีกรุ่นอายุหนึ่งที่น่าลุ้นเช่นกันนะคะบีบอยกับผู้นำนะชองฮวงเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะทำคะแนนนะคะที่หลุม15ถูกทุกข้อผิดข้อเดียวคือน้ำหนักไม่ถึงผิดข้อนี้นี่ทำข้ออื่นผิดไปหมดด้วยเหมือนกันนะคะช่วงพวงนี้ก็นำห่างอยู่2สโตรกนะคะแต่ว่าสกอร์นี่ถูกอัปเดตมาจนถึงหลุม12เท่านั้นเราไม่แน่ใจว่าหลุม13 14นี่คะแนนออกเท่าไหร่ทอนซันวันนี้นี่จบ13หลุมเกินไป11ทีนะคะเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่าจริงๆวันแรกตีมา77เมื่อวานตี79แต่วันนี้นี่เกมมาสะดุดทั้งช่วงท้ายๆของ9หลุมแรกนะคะโมเมนตัมเกมหลังจากนั้นนี่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแล้วเหมือนจะยังเอากลับมาไม่ได้ด้วยเมื่อช่วงเช้านี่จริงๆประมาณสักหลุม5หลุม6นะทานซอนนี่ก็ขึ้นเป็นผู้นำในรุ่น B-Boys แล้วก็ใน Open Boys ด้วยแต่ตอนนี้โอกาสนั้นก็หลุดลอยไปแล้วนะคะด้วยสกอร์ตอนนี้ก็ไม่ได้ติดอันดับในท็อป5เศรษฐวุฒิก็ถือว่าเป็นนักกอล์ฟคนไทยที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดในตอนนี้ในรุ่นอายุ B-Boys นะคะอยู่ที่บวก19อันดับที่3จบวันแรกด้วยสกอร์77นี่จริงๆเป็นผู้นำร่วมกันกับทันซอนนะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่วันนี้ทำคะแนนไม่ค่อยดีนะคะ13หลุมไปนี่บวก9
และนี่ก็อย่างที่พูดคุยกันเมื่อสักครู่นะครับว่าทันซันนี้พอโมเมนตัมเกมเปลี่ยนไปเนี่ยแล้วด้วยสภาพสนามแบบนี้กระแสลมแบบนี้สนามเขาแบบนี้นะคะความมั่นใจในเกมก็น่าจะถูกทำลายไปพอสมควรมาดูกลุ่มข้างหน้านะที่สกอร์จะมีผลต่ออันดับท็อป 5 แน่นอนและหนึ่งในนั้นอาจจะมีผลกับผู้นำด้วยนะคะนั่นคือดูดวงเยเมนที่ใส่กางเกงสีขาวอยู่นะคะตกไปในบ่อเดียวกันกับรูเหลนเมื่อสักครู่ระเบิดทรายขึ้นมานี่ทิศทางเดียวกันแต่ว่าลายน่าจะพัดยากกว่าของรูเหลนนะคะมันเมื่อสักครู่นี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะพลาดเสียออกดับเบิลในหลุมที่แล้วนะคะสกอร์ก็น่าจะเป็นบวก22ก็ยังอยู่ในอันดับที่5เดี่ยวอยู่ลายซ้ายค่อนข้างเยอะค่ะลูกนี้ยองเกียร์เมนเซฟพาลูกนี้ไม่ลงเข้าใจได้นะคะลายยากจัดแต่ก็ต้องพยายามเสียแค่คะแนนเดียวนี่น่าจะเห็นข้อมูลจากเพื่อนไปบ้างแล้วนะตันติกรถือว่าให้น้ำหนักดีนะลูกนี้3คนนี้ก็มาจากสถาบันเดียวกันนะคะนั่นก็คือ Black Mountain Golf Academy ก็ถือว่ารู้จักกันอย่างดีนะคะจังหวะในการเล่นไม่ต้องบอกนะกลุ่มนี้เร็วมากเรายังไม่เห็นกลุ่มข้างหลังนี้ขึ้นแท่นทีออฟเลยนะคะยูเทิร์นมาได้ยังไงก็จบด้วยโบกี้ในหลุมสุดท้ายนะคะอามันกาวนักกอล์ฟจากอินเดียเดี๋ยวรอส่งสกอร์กันสักนิดหนึ่งนะกลุ่มนี้ขอสกอร์ชัวร์ๆดีกว่าเราจะได้คุยกันถูกนะคะว่าจะมีผลกับกลุ่มสุดท้ายยังไงบ้างเกือบแล้วเกือบไม่ลงก็เป็นว่ากลุ่มของ B-Boys กลุ่มแรกนี่ก็กำลังจะจบนะคะดวงเกมินนี่จริงๆอยู่ในอันดับที่2ตามหลังผู้นำ2สโตรกแต่มาพลาดเสียคะแนนที่หลุมนี้นะคะออกโบกี้ก็เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งนะเกี่ยวกับกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเมื่อการแข่งขันวันแรกในสัปดาห์นี้นะคะนั่นคือ Golf to School
เรายืนอยู่กับทาง MD นะครับของทาง Trustgolf ครับพี่น้ำครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอเคครับ พี่น้ำครับครั้งที่แล้วสัมภาษณ์พี่น้ำในฐานะ GM ของที่ KBC ครับแต่ที่นี่ MD หน้าที่ในการบริหารงานแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับพี่Treasure Hill กับกบินเหรอครับ ใช่ครับ คือ1 Treasure Hill เนี่ยเป็นสนามกอล์ฟที่เก่าแก่คือ30 ปีแล้ว 30 ปีแล้ว ครับเรื่องของการ maintenance เนี่ยก็จะสูงกว่า KBC ครับ ครับแต่ด้วยประสบการณ์ของพนักงานอยู่ที่เนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนจะยาก แต่ประสบการณ์ที่เขามีเนี่ยเขาก็ได้ทำงานไปเรื่อยๆได้โดยที่เราไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับก็มีการปรึกษางานกันเป็นระยะครับจริงๆรูปแบบของคาแรคเตอร์สนามเนี่ยถ้าเกิดเราเทียบกันจริงแล้วค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยเพราะตอนนี้คือเขาเต็มๆแล้วก็อย่างที่เราตีกอล์ฟกันวันนี้เห็นแล้วว่ามันแคบแล้วทุกครั้งที่ตีต้องวางแผนวางช็อตวางแผนตลอดเวลาแล้วไทย LPGA เคยจัดแข่งที่แล้วก็พบว่าคนที่ชนะที่1เนี่ยสกอร์ไม่สูงเลยครับนี่คาแรคเตอร์3ความยากของเขาครับ30 ปีแล้วการหน้าวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับแต่เรามาบริหารจัดการคือสนาม Treasure Hill เนี่ยด้วยความชอบเป็นส่วนตัวของท่านประธานนะครับคุณมีสิทธิ์โชคพัฒนาในเรื่องของต้นไม้ครับจากที่เราได้ลงไปลองเล่นแล้วเนี่ยต้นไม้เยอะมากๆแล้วก็ต้นไม้แต่ละต้นเหมือนมีคุณค่าครับต้นกระดูต้นมะค่าต้นพยุงเยอะมากครับกว่า 30,000 ต้นนะครับที่จะบอกว่าต้นไม้เหล่านี้จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ปลูกสร้างมาเมื่อ30 ปีแล้วหรือว่าเป็นของพื้นที่ในบริเวณด้วยครับพี่นันเป็นต้นไม้ที่ทางสนามเป็นคนปลูกขึ้นมาด้วยความชอบเลยครับครับทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราออกแบบ Artwork Supplement จุดที่เราแมตช์สุดท้ายกันปีนี้ของเราซึ่งมาจบที่นี่ที่เชสเชอร์ฮิลล์ครับผมออกแบบไปในแนวที่ญี่ปุ่นนิดๆเพราะคาแรคเตอร์ของสนามดูเหมือนทรงสั่งญี่ปุ่นมากไม่มีเหตุผลอะไรครับทำไมถึงคาแรคเตอร์ไอสานถึงเป็นญี่ปุ่นขนาดนี้ครับด้วยเครือสหพัฒน์นะครับได้เริ่มแรกเนี่ยร่วมทุนกับประเทศญี่ปุ่นครับแล้วก็ผู้ออกแบบสนามนี้ก็คือญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเต็มครับนี่แน่ฮะนี่คือคาแรคเตอร์สนามนี้ดูยังไงก็มองไปญี่ปุ่นแน่นอนครับคือความแคบความมีต้นไม้เรียกว่าที่เป็นลำต้นสูงๆผมไม่แน่ใจว่ามีต้นอะไรบ้างครับแต่คล้ายต้นไม้คือจะเป็นแนวนี้หมดเลยซึ่งความยากก็คือถ้าเกิดคุณตีเข้าไปแล้วเนี่ยหาช่องออกค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นพี่น้ำอย่างมีนายบอกครับกับเสน่ห์ที่เป็นแบบนี้ว่าสิ่งที่ต้องพบเจอสิ่งที่เราควรจะได้หรือว่าประสบการณ์ในการจัดแข่งขันมาระดับโตเนี่ยเขามีฟีดแบ็กกันยังไงบ้างกับสนามเทสต์อย่างนี้ครับขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ในการแข่งขันที่ Treasure Hill นะครับคือผมอยากจะบอกน้องๆเยาวชนว่าตีไม่ต้องอ่านนะครับวางแผนคือเกมแผนมันต้องดีนะครับคือเราต้องมาซ้อมก่อนครับแล้วก็เล่นไปตามแผนนะครับอย่าใจร้อนอย่าคิดว่าตัวเองตีไกลแล้วมันจะได้เปรียบคนอื่นนะครับและที่สำคัญก็คือบนกรีนเนี่ยซึ่งมันเป็นขึ้นเขานะครับสโลปค่อนข้างเยอะอ่านกรีนให้ละเอียดครับนี่คือประสบการณ์ในการที่เรียกว่าโปรมาแข่งแล้วฟีดแบ็กเราไม่เห็นถึงเลข2หลักในการตีอันเดอร์ที่นี่สักเท่าไหร่เลยน้อยมากน้ำครับงั้นเดี๋ยวเราวิ่งมาดูกันว่าทั้งหมุดของคลาส A boy A girl B boy B girl หรือว่า C boy เนี่ยคนชนะเนี่ยจบที่ไหนบ้างมีอาจจะมีคอร์สเรคคอร์ดอันใหม่เกิดขึ้นจากของเรานะครับปีนี้เป็นครับดีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นอีกหนึ่งหลุม Signature Hole นะที่สนาม Treasure Hill ก็เป็นหลุมพา5ที่เมื่อช่วงเช้านี้ที่เราเปิดรายการกันก็มีชื่อหลุมว่าลาคอสนะคะเราจะเห็นจระเข้ใหญ่ทางด้านขวามือเมื่อสักครู่เศรษฐวุฒินี่น่าจะตีช็อต2มาวางไว้ตรงนี้นะก็ขึ้นด้วยระยะเวจเท่านั้นขึ้นมาระดับธงนี่ขึ้นมาน่าจะมีโอกาสเป็นเบอร์ดี้ทั้ง3คนเลยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องดูว่าอีก2คนนี่ใช่ตีช็อตที่3ขึ้นมาหรือเปล่าเอาเป็นว่าธงหนีไปไหนไม่ได้แล้วนะคะโดนล้อมไว้หมดแล้วตอนนี้ก็นี่คือสกอร์อัปเดตนะคะที่จริงๆแล้วเล่นจบไปครบหมดทุกคนแล้วนะคะในรุ่นอายุ A Boys แชมป์แน่นอนนะคะตกไปเป็นของซอนจูด้วยสกอร์19โอเวอร์พาร์นะคะทีมนี่ไปมาจบด้วยสกอร์บวก22แล้วแน่นอนนะคะอันดับที่3และอันดับที่4นี่ก็เป็นคนไทยนะคะปวรวัฒน์แล้วก็วพลส่วนอันดับที่5ก็จะเป็นโจนาธานจริงๆสกอร์ถือว่าไล่กันมาหมดเลยยกเว้นซอนจูนะที่ตัวเลขหน้านะเป็นเลข1นำหน้าบวก19ก็เป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะในสนามเยาวสายประสิทธิ์รุ่น A Girls เป็นอีกคนหนึ่งที่แน่นอนว่าจะต้องเป็นแชมป์ในรุ่นอายุนี้รวมถึง Open Class เช่นกันจริงๆเกมการเล่นก็ถือว่าไม่ได้โดนบีบหรือกดดันอะไรอยู่แล้วนะคะเล่นตามเกมไปเรื่อยๆโดยช่องห่างของสกอร์ก็เยอะพอสมควรก็ถือว่าเล่นกับตัวเองเป็นหลักนะเอสาอินประสิทธิ์สำคัญที่คนนี้นะชองห่วงว่าจะทำคะแนนใน3หลุมที่เหลือนี้ยังไงบ้างนะเพราะว่ามันจะส่งผลต่อคะแนนในรุ่น Open Class นะคะนี่เดี๋ยวระหว่างรอกลุ่มนั้นดูไลน์กลับมาดูเอลิสาเบนทจิตไม่ออนก็จริงแต่ตรงนั้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรเท่าไหร่โอ้โหแต่อันนี้นี่เสียหายแน่นอนนะคะพลาดมาตรงนี้ลายลูกไม่รู้เป็นยังไงแต่เลือกที่จะเคาะออกมาที่ช็อตแรกนี่หลุดมาทางขวามือนี่ต้องตีย้อนกลับไปนะเอาละค่ะมาดูพัตเบอร์รี่ของทันซอนตอนนี้ด้วยคะแนนบวก24ก็อยู่ในอันดับที่5นะคะอามันได้ส่งสกอร์ไปแล้วกลายเป็นว่าจบที่บวก25นั่นหมายความว่าทันซอนยังต้องพยายามที่จะยื้อคะแนนเอาไว้ก่อนนะคะไม่ให้ไปบวกถึง25หรือ26คือเอาเป็นว่าอีก2หลุมที่เหลือเนี่ยนี้จบด้วยพาหลุม17กับ18อยากเกินมากกว่าบวก1ทีนะคะไม่งั้นจะไม่ติดท็อป5โหยอดเยี่ยมปล่อยพัตเตอร์ลูกนี้ดีมากคือถ้าไม่ลงนี่ก็ถือว่าเป็นพัตดีที่ไม่ลงนะคะแต่ว่าเศรษฐวุฒิบอกเสียใจด้วยผมได้เบอร์ดี้ครับ
ก็น่าจะลงมาเหลือที่เกิน 18 นะคะ คะแนนเท่ากันกับดูดวงเยมินที่จบไปแล้วเบอร์ดี้ลูกนี้ของชองฮวงเพื่อขยับกลับขึ้นไปอยู่ที่บวก 15จะบอกว่าเป็นเบอร์ดี้จริงๆที่สำคัญแล้ว2หลุมสุดท้ายจะเล่นค่อนข้างง่ายด้วยดีนะยังควงลงไว้ก่อนก็เดินทางสู่2หลุมสุดท้ายนะคะด้วยคะแนนที่นำห่างถึง2สโตรกนำอยู่2สโตรกในรุ่นอายุ B Boys นำต้องบอกว่า2สโตรกเช่นกันนะคะลืมไปว่าอันดับ2ก็นับรวมในรุ่นอายุ Open Boys กลายเป็นว่าอันดับ1อันดับ2ใน Open Boys นี่มาจากคลาส B ทั้งนั้นนะคะแล้วอันดับที่3นี่ก็จะเป็นซอนจูนะที่มาจากแชมป์คลาส A มาดูเลเยอร์ที่หลุม14หลุมนี้จริงๆก็เป็นอีก1หลุมที่ไม่ได้ยากนะถือว่าเป็นอีก1หลุมที่ง่ายถ้าเทียบกับพา4หลุมอื่นๆสำคัญที่ทีช็อตแรกเท่านั้นเลยจากมุมแท่นทีออฟนี่ก็จะถูกบีบบังคับให้เล็งไปทางด้านซ้ายอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันจะเหมือนดอกเล็กขวาแล้วกลับมาซ้ายเล็กน้อยจากแท่นทีถ้าพลาดไปทางขวานี่ก็ชีวิตไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่มากันที่หลุม17นะคะกลุ่มนี้นี่น่าจับตามองจนจบการแข่งขันมากๆเพราะว่าสกอร์นี่แหม 3-4 คนนี้มีลุ้นในหลายอันดับนะคะรวมถึงคนนี้ชองฮวง153 หลาตีลงเขาตำแหน่งธงวันนี้นี่ปักลึกเข้าไป19 หลานะคะห่างจากขอบกรีนด้านซ้ายมือเพียง9 หลานี่ใช้กล้องวัดระยะขอส่องในว่าลูกอยู่ตรงไหนก็ในรายการ Generation Tour นะคะเราให้นักกีฬานะคะสามารถใช้ range finder หรือว่ากล้องวัดระยะได้นะคะแต่ว่าต้องเป็นปิดโหมด slope เอาไว้นะคะก็ถือว่ารายการแข่งขันต่างๆในต่างประเทศหรือว่าในเมืองไทยนะในรายการอาชีพเนี่ยก็เริ่มมีการให้นักกีฬาได้ใช้กล้องวัดระยะกันแล้วนะคะระยะนี่จริงๆให้มาดีแต่ว่าทิศทางเนี่ยจะหลุดไปทางด้านซ้ายเกินไปหน่อยแต่ตรงนั้นก็สำหรับเศรษฐวุฒิเชื่อว่าต้องพยายามที่จะทำเบอร์ดี้จากนอกกรีนนะคะโมเมนตัมก็กำลังมาด้วยเพิ่งได้เบอร์ดี้ในหลุมที่แล้ว
ก็ถือว่าเซฟพาไปได้นะรอบ9หลุมหลังนี่ถือว่าเล่นค่อนข้างดีนะคะโดยสายเป็น7ก็เหลือหลุมให้เล่นอีกไม่กี่หลุมแล้วนะคะสำหรับ A Girls ชิปเบอร์ดี้จากนอกกรีนน้ำหนักให้มาดีนะคะลูกนี้พลาดค่อนข้างเยอะนะลูกนี้ทานซอนแล้วมีโอกาสที่จะเสียคะแนนด้วยและอย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่นะคะว่าไม่ควรเกินมากกว่า1คะแนนนะคะไม่งั้นจะไม่ติดอันดับท็อป 5 แค่เกิน1คะแนนนี่ก็ต้องไปเคาน์แบ็กกับอาร์มันแล้วนะคะว่าใครจะได้ตำแหน่งที่5เพราะว่าอันดับท็อป 5 นี่ก็จะยังได้รับรางวัลอยู่นะคะเราพลาดเสียคะแนนด้วยแล้วหลุมสุดท้ายนี่อย่างที่เราเห็นกันก่อนหน้านี้หลายกลุ่มแล้วนะคะว่าไม่ใช่หลุมปิดที่ง่ายที่สนามกอล์ฟ Treasure Hill นะคะทั้งหลุม9แล้วก็หลุม18นี่ถือว่าเป็นหลุมปิดของแต่ละฝั่งที่มีความยากพอสมควรก็ยังเก็บพาไปได้นะเศรษฐวุฒิยังอยู่ที่บวก18อยู่ในอันดับที่2ร่วมกันกับดวงเกียร์มินที่จบไปแล้วในกลุ่มข้างหน้าแล้วนี่คือพัดสำคัญนะคะสำหรับชองฮวงยอดเยี่ยมเส้นทางการเป็นแชมป์ใน B-Boys และ Open Boys นี่เด่นชัดขึ้นแล้วนะเข้ามาในหลุมสุดท้ายนี่นำห่าง2สโตรกก็ภาวนาว่าอย่าให้เกิดเรื่องดราม่าอะไรที่หลุมสุดท้ายนะคะแชมป์แรกของชองฮวงก็จะไม่ธรรมดาอีกต่อไปเพราะว่าจะแชมป์ใน Open Class ด้วยและอย่าลืมนะคะว่าชองฮวงเนี่ยอายุเพียง12ปีจริงๆแล้วเมื่อต้นฤดูกาลที่ออกสตาร์ทมาในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์แรกๆเนี่ยเล่นอยู่ที่คลาส 4 นะคะแต่
แต่ว่าช่วงท้ายฤดูกาลก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่คลาส B และแชมป์แรกนี่อาจจะเป็นแชมป์ในคลาส Open Boys ด้วยและนี่ก็คือเลเยอร์ที่หลุม15 พา 4นะคะที่พูดคุยกันไปหลายครั้งแต่นี่มีโอกาสได้เห็นเลเยอร์เป็นหลุมที่เป็นพา 4 สั้นนะคะในสนามด็อกเล็กขวามาซ้ายเล็กน้อยอุปสรรคที่ทีช็อตแรกหลักๆน่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เห็นทางด้านซ้ายมือนะคะตรงโค้งบ่อทรายจะต้องทีช็อตแรกไปทางด้านขวาและมีระยะที่เลยต้นไม้นี้นะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยช็อต2เล่นยากแน่นอนและที่น่ารักของหลุมนี้คือกรีนนี่แอบเป็นลูกหัวใจเล็กน้อยนะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นหลุมเลิฟสำหรับทุกคนนะคะหัวใจนี้น่าจะทำร้ายผู้คนมาเยอะแยะมากมายนะที่กรีนหลุม15ก็ดูจากท่าทางการเดินไม่ต้องบอกก็รู้ว่า1เนี่ยขึ้นเขา2เนี่ยเหนื่อยแล้วแน่นอน ก็ถือว่าทีช็อตแรกมาดีนะคะขึ้นมาอยู่ในมุมที่เปิดที่จะเข้าธงได้แล้วเหล็กของเธอวันนี้นี่ไม่รู้ในถุงก๊อฟเป็นเหล็กหรือมีดนะคะคมจัดตีลงไปแล้วหลุมหนึ่งนะคะที่หลุม11ได้อีเกิลแต่ด้วยช่องห่างของคะแนนก็ต้องบอกว่ายินดีกับว่าที่แชมป์ล่วงหน้าก่อนนะคะเอริกสันประสิทธิ์ไม่ยอมจริงๆปินทจิตว่าขึ้นไปสวยแล้วนี่เอริกสันประสิทธิ์ขึ้นไปสวยกว่านะแทรกกลางระหว่างเราเกือบลงด้วยซ้ำ
ก็ตีเข้ามาเกือบลงนะคะจบด้วยเบอร์ดี้ที่หลุม 15สำหรับเอริสายอินประสิทธิ์เหลืออีก3หลุมให้เล่นนะคะสำหรับกลุ่มสุดท้ายทิศทางนี่ดีแต่ว่าขาดน้ำหนักไปนิดนึงนะบองนี้ละค่ะกลับมาทันดูช็อต2หลุมสุดท้ายโอกาสเสียอีก1แต้มที่หลุมนี้ได้ค่อนข้างสูงนะถ้ายังเซฟพาไม่ได้นี่โอกาสที่จะติดท็อป 5นี่จะหายไปเลยนะสำหรับทันซอนเศรษฐวุฒิจริงๆที่ช็อตมาดีนะคาดว่าต้นไม้ตรงนั้นนี่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะคะสั้นไปหน่อยพัดช็อตต่อไปหรือว่าชิปช็อตต่อไปนี่ลายตรงนั้นให้ยากนะคะเป็นทางลงเนินแล้วลายขวาเยอะตีมาสวยแล้วขึ้นมาเป็นเบอร์ดี้เหมือนกันนะเอริสาบินเทจิตรอบหลังนี่สกอร์ตีนี่ลุกเป็นไฟเหมือนกันเสียดายไฟอันนี้ที่ติดช้าไปนิดนึงเพื่อนในกลุ่มนี้ได้เบอร์ดี้แต่ว่าบอลนี้นี่มาพลาดเสียออกโบกี้นะคะนี่ต้องมาขึ้นช็อตที่3นะคะทันซอนแล้วอยู่ในลายที่พัดเซฟพาค่อนข้างยากด้วยนะพลาดช็อต2ไปอยู่ตำแหน่งตรงนั้นก็ยากจัดเหมือนกันนะคะแต่ก็ด้วยสกอร์ตอนนี้นำห่าง2สโตรกยังพอที่จะเบาใจได้อยู่นะเบาไว้ก่อนก็ถือว่าชิปมาอยู่ในมุมที่ถูกต้องแล้วนะคะอยู่ลายล่างแล้วก็มีโอกาสที่จะเซฟพา
เศรษฐวุฒิถ้าจะลุ้นเพลย์ออฟลูกนี้ต้องชิปลงสถานเดียวแล้วลุ้นให้ชองฮวงพัดพาไม่ลงนะถ้าแบบนี้นี่ชองฮวงแค่2 พัดยังไงก็แชมป์นะคะวงเล็บนะคะว่าถ้าสกอร์คีย์ขึ้นมาถูกต้องนะคะสำหรับสกอร์ของชองฮวงแล้วก็เศรษฐวุฒิถ้าเป็นตามที่เราดูในไลฟ์สกอร์นี่ก็ยังไงแชมป์ก็จะตกไปเป็นของชองฮวงแต่เอาแน่ๆ 100% นี่ขออีกสัก10 นาทีนะคะหลังจากจบการแข่งขันสกอร์ก็จะอัปเดตขึ้นมากันอีกทีหนึ่งวันนี้นี่ทานซอนก็เล่นถือว่าผิดฟอร์มจาก2 วันแรกนะคะ2 วันแรกนี่ตีสกอร์เลข7ทั้ง2 วันแต่วันนี้นี่สกอร์เกินไปค่อนข้างเยอะนะคะทำให้อันดับท็อป 5นี่ตอนนี้นี่ไม่ติดอยู่ในอันดับท็อป 5 ด้วยซ้ำสำหรับเศรษฐวุฒิลูกนี้ก็ต้องพัดเซฟลงไปก่อนนะคะเพราะว่าเกินอยู่ที่18นี่สกอร์เท่ากันกับจูดวงเกียร์มินนะคะในอันดับที่2ร่วมก็ต้องไปดูนับคะแนนอีกทีหนึ่งว่าเขาแบ็กแล้วเนี่ยใครจะได้อันดับ2นะคะแต่ถ้าพลาดก็จะต้องไปอยู่ในอันดับที่3นะคะเหมือนจะลงก็น่าเสียดายนะเศรษฐวุฒิเอาละค่ะจะแชมป์แบบสวยงามหรือเปล่าคะชองฮวงจะแชมป์ด้วยพาหรือแชมป์ด้วยโบกี้พลาดเสียโบกี้กลุ่มสุดท้ายแล้วชองฮวงก็เดี๋ยวรอสัก10 นาทีนะคะให้สกอร์ถูกอัปเดตกันขึ้นมานะคะแต่ว่าถ้าชูกำปั้นอย่างนี้แล้วเนี่ยคอนเฟิร์มได้เลยนะว่าแชมป์แน่นอนยินดีให้กับชองฮวงด้วยนะคะแชมป์ในรุ่นอายุ B-Boy ด้วยสกอร์17 โอเวอร์พานะคะแชมป์แรกและเป็นการประกาศศักดาจากการที่อายุน้อยที่สุดนะคะในคลาส Open Boys อายุเพียง12 ปีเท่านั้นนะคะนี่เพื่อนๆจาก Black Mountain ก็มาแสดงความยินดีด้วยนะเพราะว่าอยู่ใน Golf Academy เดียวกันก็ถือว่าเป็นแชมป์แรกแล้วก็เป็นแชมป์สุดท้ายสำหรับรายการ Junior Asian Tour ในฤดูกาล 2023 นะคะโอ้โหนักกอล์ฟตัวน้อยจากเวียดนามตัวน้อยไม่น้อยนี่ลองเทียบกับเพื่อนๆดูนะคะนี่แอบตื่นเต้นไปด้วยเลยเพราะว่าอายุแค่12 ปีเท่านั้นเล่นสนามแบบนี้แล้วโอ้โหฟาดฟันกับรุ่นพี่เนี่ยนะมาดูหลุม16 พา 5นะต้องบอกว่าเป็นหลุม Signature Hole ของสนาม Treasure Hill มีความสวยงามและมีความยากในตัวหลุมนี้ต้องบอกว่าเหมือนเป็น Rest and Reward Hole เลยเพราะว่าถ้าสำหรับคนที่ตีไกลนะสามารถตีมาถึงหน้าน้ำตรงนี้ได้และอีกช็อตหนึ่งสามารถตีเข้ากรีนได้เลยนะคะแต่ก็จะเสี่ยงกับอุปสรรคน้ำทางด้านซ้ายมือแต่คนหนึ่งที่เราเห็นว่าตีไปถึงกรีนได้เนี่ยคือทิม ริตเตอร์ตีมาถึงขอบฟินหน้ากรีนแต่ก็น่าเสียดายนะที่ไม่ได้เป็นแต้มไปในวันนี้นะคะโดยตำแหน่งธงที่เจาะก็ถือว่าไม่ง่ายตรงนั้นอยู่กับมุมของสันเนินหลุมนี้ที่ช็อตแรกก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคะต่อให้เนี่ยค่ะหลุดมาทางด้านขวามือ
ก็ยังมีมุมให้เข้าไปที่แฟร์เวย์ทางด้านขวาอยู่ดีแต่โชคอาจจะไม่ดีเนื่องจากว่าลายตรงนั้นที่เราเห็นนี่เกือบอยู่ในรอยไดวอตนะเบานี้หลุมนี้นี่น่าจะง่ายสำหรับรุ่นอายุคลาส A นะคะแต่ไม่ง่ายสำหรับคลาส B ที่ตีระยะสั้นเพราะว่าถ้าตีสั้นมากนี่การตีวางที่ช็อต2ก็อาจจะเสี่ยงกับอุปสรรคน้ำทางด้านหน้าที่เห็นนะคะเพราะว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีต้นไม้ใหญ่รับอยู่ดีเหมือนจะตีดีแต่ว่าตรงนั้นนี่จะเบียดต้นไม้ไปหรือเปล่าก็ทีช็อตมาดีนะคะแล้วในมือนี่เป็นหัวไม้แฟร์เวย์แต่เดี๋ยวต้องดูว่าจะตีตัดไปทางด้านซ้ายเลยหรือเปล่านะคะเพราะตรงนี้เหลือระยะประมาณ270ถึงกรีนทางขึ้นเล็กน้อยทวนลมเพราะถ้าตีไปทางด้านขวาเลยเนี่ยขวาของต้นไม้มันน่าจะตีทะลุแฟร์เวย์ออกไปนะคะก็จะเลือกที่จะตีตัดเลยแต่ว่าซ้ายมากไม่ได้ลูกพุ่งออกไปดูดีนะแนวตรงนั้นแล้วก็ยอดเยี่ยมจริงๆทีช็อตมาไกลที่สุดในกลุ่มนะคะเอลสายเอ็นประสิทธิ์ก็มีโอกาสที่จะตีช็อต2ตัดแล้วไปอยู่ทางหน้ากินเช่นกันนะคะไฟบอลน่าจะเป็นรอธรรมชาติอยู่แล้วนะจากลายลูกที่อยู่แล้วก็ด้วยสภาพของเลเยอร์2 หลุมแล้วนะไม่ยอมกันจริงๆเอริสับปินทจิตว่าสวยแล้วอินประสิทธิ์บอกสวยกว่าพี่สวยกว่า นี่ก็เป็นสกอร์อัปเดตของรุ่นอายุบีเกิลจะส่งสกอร์ไปครบกันหมดแล้วยินดีกับสุริศปริยาพฤกษานุบาลด้วยนะคะสุดท้ายก็คว้าแชมป์ในรุ่น B Girls ไปถึงแม้ว่าในสัปดาห์นี้อาจจะทำผลงานไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็เพียงพอที่จะเป็นแชมป์ในรุ่นอายุของเธอนะคะ
ก็ไม่ได้ตีเข้าไปอยู่หน้ากรีนก็จริงนะแต่ว่าก็ถือว่าวางตัวมาอยู่ในจุดที่สวยแล้วนะคะสำหรับบอลนี้แล้วก็ตีขึ้นมานี่จริงๆตรงทงพอสมควรนะคะก็เหลือแค่รอเล่นให้จบเท่านั้นนะคะสำหรับกลุ่มนี้แชมป์ยังไงก็ตกไปเป็นของเอสาอินประสิทธิ์อย่างแน่นอนนะคะเข้ามาสวยนะคะก็น่าจะพอเห็นน้ำหนักของเอลซาเบนทจิตไปสักนิดหน่อยแล้วนะคะแล้วก็โยนลูกนี้เข้ามาสวยงามมากเลยเอสาอินประสิทธิ์ก็ถือว่าเส้นทางของการเป็นแชมป์ของเธอนี่ก็ชัดเจนถึง 99% แล้วนะคะอีก 1% นี่ทิ้งไว้ให้การส่งสกอร์แล้วกัน
ก็จะเอาคะแนนไปได้จากหลุมนี้หรือเปล่านะคะเป็นจิตถือว่าใกล้เคียงนะคะแต่ก็น่าเสียดายเพราะว่าจริงๆตีมานี่อยู่แค่หน้าเกรนเท่านั้นก็ต้องชื่นชมนะคะว่าในช่วง9หลุมหลังนี่วันนี้จริงๆด้วยสกอร์วันนี้ของเธอเลยดีกว่านะคะอยู่ที่อีเวนต์พา9หลุมหลังนี่เบอร์ดี้ที่หลุม10อีเกิลหลุม11แล้วเบอร์ดี้อีกทีที่หลุม15นะคะรอบ9หลุมหลังนี่ตีไป4อันเดอร์น่าจะเป็นช่วง9หลุมที่มีคนเดียวในทัวร์นาเมนต์ที่สามารถตีอันเดอร์สนามได้ถ้าหลุม17และ18นี่เธอไม่ได้เสียหายอะไรยอดเยี่ยมนะคะก็ถือว่าเป็น2เบอร์ดี้ติดนะคะในหลุมที่15และ16สกอร์ตอนนี้ก็ลดลงไปเหลืออยู่ที่บวก6นะคะสำหรับว่าที่แชมป์ในรายการสุดท้ายของฤดูกาล2023นี่ก็คือเลเยอร์ของหลุม17นะคะก็จริงๆถือว่าเป็นพา3ที่ไม่ได้มีความยากมากนักนะคะตีลงเขาลงมาก็จะเล่นกันที่ระยะ141หลานะคะสำหรับรุ่นอายุ A Girls ตำแหน่งธงในวันนี้ก็ปักลึกเข้าไป19หลานะคะห่างจากขอบกรีนทางด้านซ้ายมือ9หลาลมขวามาซ้ายลูกนี้ด้วยตำแหน่งบังเกอร์ที่อยู่ทางด้านหน้าขวามือนะคะจริงๆก็สามารถที่จะเล็งธงได้เลยหรือเล็งขอบบังเกอร์ทางด้านซ้ายนะนิดหนึ่งคำนวณระยะให้แครี่พ้นบังเกอร์ออกมาแล้วก็จะอยู่ปลอดภัยบนกรีนแน่นอนล้นไปนิดนึงนะลูกนี้แต่ก็พลาดมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะคะสุดยอดนะลูกนี้ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะคะตีแบบนี้เอรสันประสิทธิ์กับว่าที่แชมป์นี่มามีโอกาสขึ้นมาเป็นพัทเบอร์ดี้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ต้องมาดูว่าจะเป็น3เบอร์ดี้ติดในช่วง9หลุมหลังของเธอหรือเปล่าก็
ขออภัยเรื่องของกราฟิกนะคะสกอร์ของยศาเบญทจิตนี่อยู่ที่บวก18แล้วขึ้นมามีโอกาสเป็นเบอร์ดี้อีกครั้งหนึ่งนี่ถ้าเบอร์ดี้ลงลูกนี้ที่รอบหลังเธอจะตี5อันเดอร์นะคะบอกเลยว่า5อันเดอร์ไม่ธรรมดาก่อนที่เราจะไปรับชมช่วงสุดท้ายของการแข่งขันเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมารับชมเกมการแข่งขันกันต่อค่ะ Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST、B2HT 誕生。ก็กลับมารับชมกันต่อนะคะ ตอนนี้กลุ่มสุดท้ายเดินทางมาถึงกรีนหลุม17นี่ถ้าลงก็จะเป็นเบอร์ดี้ที่3ติดต่อกันนะคะในช่วง9หลุมหลังหลายนี่เหมือนจะไม่ค่อยมีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำสกอร์ได้ดีในช่วง9หลุมหลังนะคะ2อันเดอร์แต่ที่สำคัญคนนี้นะคะแม้ว่าจะพลาดโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ในรายการสุดท้ายของ JT ทัวร์นะคะแต่ว่าก็ต้องขอชื่นชมว่า
เธอได้ทำผลงานในช่วง9หลุมหลังของวันนี้จริงๆต้องบอกวันนี้ด้วยซ้ำนะคะด้วยคะแนนอีเวนต์พาแต่9หลุมหลังนี่ถ้าลงเบอร์ดี้ลูกนี้ก็จะเป็น5 อันเดอร์นะคะในช่วง9หลุมหลังถึงไหม ช่วยลุ้นด้วยยอดเยี่ยมนะคะก็มาดูกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ Class Open Boys ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะกับชองฮวงที่เป็นแชมป์ในรุ่นอายุ B Boys และใน Open Boys แถมยังสร้างสถิตินะคะเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะคะที่คว้าแชมป์ในกลุ่ม Open Class ด้วยวัยเพียง12 ปีนะคะนี่คือแชมป์แรกของเขาใน JT ทัวร์และเป็นการต้องบอกว่าประกาศศักดาที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ในรายการสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะคะค่ะก็มาดูเลเยอร์ในหลุมที่18นะคะ A Girls ก็จะเล่นกันในระยะ374หลานะคะความยากของหลุมนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่า1เป็นแฟร์เวย์ที่แคบเนื่องจากว่าต้นไม้ทางด้านซ้ายมือต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในแฟร์เวย์ตรงนี้เนี่ยมีส่วนที่จะทำให้นักกีฬาเนี่ยทีช็อตแรกพลาดพอสมควรนะคะเพราะถ้าพลาดไปทางด้านซ้ายมือเนี่ยช็อตที่2จะติดต้นไม้อย่างแน่นอนบวกกับสภาพของสนามของหลุมนี้เนี่ยสโลปจากขวาไปซ้ายตลอดตั้งแต่แท่นทีออฟจนไปถึงบนกรีนนะคะเพราะฉะนั้นความยากของหลุมนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ช็อตตีเท่านั้นแต่รวมไปถึงบนกรีนด้วยนะคะเนี่ยพลาดมาทางด้านซ้ายนะคะแล้วต้นไม้ต้นใหญ่ในแฟร์เวย์ไม่ได้บดบังเลยก็จริงแต่มีต้นไม้ในรัฟรออยู่นะคะนี่ไม่แน่ใจว่าจะมีช่องทางแสงสว่างออกไปที่กรีนหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่ดีด้วยแต้มที่ต้องบอกว่ามีแต้มอยู่บานเบอะนะคะก็แค่มาดูว่าจะจบด้วยสกอร์หลุมสุดท้ายเท่าไหร่แค่นั้นเองมาดูอีกหนึ่งสาวนะเอลสาเบญจจิตกล้องแพนมานี่เหมือนจะหลุดมาทางด้านซ้ายมือตรงแฟร์เวย์เหมือนกันแต่คาดว่าน่าจะอยู่หลังต้นไม้ตรงนี้นะคะ
ปล่อยมือแบบนี้นี่แฟร์เวย์ไม่น่าอยู่แล้วหรือเปล่านัดกันมาซ้ายหมดทุกคน ก็สรุปกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะของ B-Boys ชวงฮวงก็จริงๆชนะไป1คะแนนเท่านั้นนะคะสำหรับอันดับที่3นี่ก็เป็นตันติกรแล้วก็เศรษฐวุฒินะคะที่คะแนนเท่ากันเดี๋ยวต้องไปดูคะแนนเขาแบ็กกันอีกทีนึงนะคะว่าระหว่าง2คนนี้นี่ใครจะได้อันดับ3นะคะแต่เป็นว่าอันดับที่5ก็ตกไปเป็นของอาร์เมนนักกอล์ฟจากอินเดียนะคะแล้วก็ถือว่าในท็อป5นี่มีนักกอล์ฟจาก Black Mountain อยู่ถึง4คนด้วยกันนะคะนั่นคือชองฮวงดูดวงเยมินตันติกรแล้วก็อาร์เมนนี่ตอนนั่งรถกลับไม่รู้ว่ารถบัสของทีม Black Mountain นี่จะพอใส่ถ้วยรางวัลหรือเปล่านะคะเพราะว่าแค่รุ่น B-Boys เนี่ยกวาดไปถึง4แล้วนะก็พูดถึงในฤดูกาลที่ผ่านมาสำหรับปีนี้ใน JT ทัวร์นะคะนักกีฬาเราก็มีทั้งหมดนะคะ6รายการด้วยกันและนี่คือรายการสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะคะถือว่าเป็นฤดูกาลแรกที่ถือกำเนิดขึ้นนะคะ JAT ทัวร์หรือว่า Junior Asian Tour นั่นเองสำหรับฤดูกาลต่อไปหรือว่าในส่วนของข้อมูลการ Q School ต่างๆก็สามารถติดตามข่าวสารจากทัวร์นาเมนต์นะคะได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage Junior Asian Tour นะคะการประกาศอย่างเป็นทางการก็จะอยู่ในนั้นทั้งหมดนะคะก็น่าจะรอหลังจากที่จบแมตช์สุดท้ายไปก่อนนะคะถึงจะมีการประกาศออกมากันอีกครั้งหนึ่งเพราะหลายๆท่านก็สอบถามเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะตีดีโชคดีมาทุกช็อตแต่ไม่แน่ใจว่าโชคนี่จะใช้หมดหรือยังนะคะยังเหลืออีกครึ่งหลุมนะคะที่หลุม18เอริสาเบนจจิตตำแหน่งตรงนี้นี่มี2ทางเลือกนะ1คือไปช่องทางด้านซ้ายมือที่เห็นเล็กๆระหว่างต้นไม้ด้านหน้าแล้วก็ต้นไม้ที่ห่างไปประมาณ30หลาโลบอลนะคะหรือไม่ก็ไฮเฟดเพราะว่าถ้ามันไม่เฟดเนี่ยแล้วตีข้ามไปเฉยๆเนี่ยน่าจะเข้าไปทางด้านซ้ายมือซึ่งเป็นบังเกอร์แต่ถ้าเซฟหน่อยก็คือแบบนี้เคาะออกมาที่กลางแฟร์เวย์นะคะทำอะไรไม่ได้ไม่จบด้วยพาก็แค่โบกี้ก็พอแล้วด้วยสโลปลายลูกตรงนั้นนี่ทำอะไรไม่ได้มากอยู่แล้วนะคะคือก็ได้มีการพูดคุยกับคุณพ่อของเอริสาเบนทจิตนะคะก็บอกว่าจริงๆสัปดาห์นี้เธอเล่นดีนะช็อตอะไรก็ดีหมดแต่สนามมันยาก แล้วบางทีโชคก็ไม่มีด้วยนะคะอย่างเช่นหลุมนี้เป็นต้นคือทีช็อตเนี่ยอาจจะมาดีมากแล้วแต่ด้วยสโลปจากขวามาซ้ายบนแฟร์เวย์แล้วก็พื้นแฟร์เวย์ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าค่อนข้างจะแห้งพอสมควรเนื่องจากว่ากระแสลมอย่างที่เราเห็นนี่มีมาตั้งแต่วันแรกนะคะก็ทำให้ลูกหลายๆคนเนี่ยจุดจบก็มาอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือแบบนี้แล้วถ้าโชคไม่ดีอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็จะไม่มีช่องออกนะคะต้องเคาะอย่างเดียวทำให้คะแนนเนี่ยไหลเป็นสายน้ำกันแทบทุกคนนะคะเหมือนจะผ่านกิ่งไม้ตรงนั้นไปแต่เดี๋ยวต้องดูว่าไปอยู่ตรงไหน
ยาริสาบินทจิตนี่วันแรกตี85วันที่2 77วันนี้ยังอยู่ที่อีเวนต์พาถ้ามีแข่งสัก7วันนี่น่าจะลงไปเลข6ได้เลย จากการที่พัฒนา3วันนี้เร็วขนาดนี้ก็ยังแอบแซวนะคะว่าเครื่องติดช้าไปนิดนึงนะครั้งหน้านี่ขอไม่เอาแบบดีเซลแล้วนะใช้เครื่องเบนซินดีกว่านะสตาร์ตตั้งแต่วันแรกดีกว่านะคะไม่งั้นนี่ได้ลุ้นกันมันเลยเพราะอย่าลืมว่าเอริสาเบนจิตเนี่ยในรายการล่าสุดที่ผ่านมารายการที่5ที่แข่งกันที่กบินบุรีนะคะก็เป็นเธอที่คว้าแชมป์ใน A Girls แล้วก็ใน Open Girls ด้วยแล้วที่สำคัญคนที่เธอไฟด้วยจนชนะมาเนี่ยก็คือเอริสาอินประสิทธิ์นั่นเองคนนี้ก็ยังมีโชคอยู่นะยังใช้ไม่หมดนี่ทีช็อตแรกนี่กระดอนมาอยู่ตรงนี้น่าจะเหลือระยะประมาณ140หลานะคะลายไม่ดีไม่เป็นไรอย่างน้อยมีช่องออกจริงๆก็ให้ระยะมาดีนะคะแต่ว่าขึ้นไปออนในตำแหน่งตรงนั้นลายไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ลายยากนะคะตรงนั้นน่าจะสวยที่สุดเท่าที่เห็นมาในการขึ้นกรีนหลุม18ลูกนี้นี่ต้องให้ลายให้พอนะคะทางด้านขวาถ้าจะให้ดีก็ชิปเลยธงไปสักเล็กน้อยนะครับพัดกลับขึ้นมาจะได้เป็นพัดทางขึ้นดูว่าแชมป์ของเราจะปิดกล่องสวยงามผูกโบหรือเปล่านะคะที่หลุม18น้ำหนักถึงไหมถือว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คาดนะคะลงไปอยู่ลายล่างไว้ก่อน
เซฟพาลงลูกนี้เพื่อที่จะจบสกอร์วันนี้ด้วยสกอร์อีเวนต์พานะคะจริงๆวันนี้นี่ทั้งเอริสา ประสิทธิ์แล้วก็อริสา เบญจจิตนี่ตีสกอร์มาอีเวนต์พาเท่ากันทั้งคู่นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคือความยากของกรีนที่ Treasure Hill นะโดยเฉพาะหลุม18ตำแหน่งธงนี่ปักตรงไหนก็ยากนี่ก็ถือว่าเป็นแชมเปี้ยนชิพพัทนะคะสำหรับเอริสา ประสิทธิ์จะปิดท้ายหลุม18อย่างสวยงามหรือเปล่าสำหรับว่าที่แชมป์นี่ก็บันทึกวิดีโอนะคะบอกแล้วว่าเป็นแชมเปี้ยนชิพพัทปิดกล่องผูกโบหรือจะปิดกล่องเฉยๆจบไปแล้วนะคะสำหรับแชมป์เอริสา ประสิทธิ์นะคะในรายการสุดท้าย JT ทัวร์ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะถือว่าเป็นการปิดฉากที่สวยงามสำหรับเธอนะในฤดูกาลนี้ในรายการแข่งขัน JT ทัวร์ก็ยังเซฟโบกี้ลงไปได้นะคะนี่ใน9หลุมสุดท้ายนี่ก็ตีไปถึง3อันเดอร์พาร์นะคะสำหรับเอริสา เบญจจิตวันนี้จบด้วยสกอร์บวก1 85 77 73บอกแล้วนะคะว่าถ้าแข่งสัก6วันนี่สกอร์ลงไปเลข6แน่นอนพัฒนาสกอร์เร็วขนาดนี้นะขยับทีละ 6-7 สโตรกต่อวันก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะสำหรับรายการ Junior Asian Tour ในช่วงหลังจากนี้นะคะก็ยังอยู่กับท่านผู้ชมต่อนะคะอย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนอยู่กันมาทั้งวันแล้ว ก็จะเป็นพิธีมอบรางวัลอย่างเป็นทางการนะให้กับนักกีฬาทั้งหมด
ทุกรุ่นอายุที่ได้รับรางวัลนะคะก็แน่นอนนะคะว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะก็ต้องขอขอบคุณสนามกอล์ฟ Treasure Hill นะคะที่จังหวัดชลบุรีที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะสภาพสนามสมบูรณ์แบบสวยงามและมีความยากขนาดนี้นะคะรวมถึงสตาฟทุกท่านของสนามนะคะก็ต้องขอขอบคุณ Managing Director นะคะคุณวิพลสันแมนชื่นหรือว่าคุณน้ำนะคะที่ได้อำนวยความสะดวกทุกอย่างเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะ General Manager คุณกอบแก้วพันประภาสนะคะที่เตรียมพร้อมสนามแล้วก็เตรียมทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะรวมถึงสตาฟของสนามทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบนคลับเฮาส์หรือว่าในส่วนของคอร์สในสนามก็ตามนะคะก็ถือว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเหลืออีกแค่อึดใจเดียวก็จะเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์นะคะนั่นก็คือการมอบรางวัลให้กับนักกีฬาทุกคนนะคะก็เรียนท่านผู้ชมเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากว่ามีการสอบถามเข้ามาเยอะพอสมควรสำหรับฤดูกาลหน้าใน JAT ทัวร์นะคะไม่ว่าจะเป็นการ Q School หรือว่าเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ต่างๆในปี 2024 ก็ติดตามการประกาศจากทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการนะคะที่ช่องทาง Facebook Fanpage Junior Asian Tour นะคะก็หลังจากเสร็จสิ้นฤดูกาลนี้ก็อีกสักพักหนึ่งเชื่อว่าทางทัวร์นาเมนต์น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมาอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับรายละเอียดในฤดูกาลหน้าก็ถ้าพูดถึง Junior Asian Tour นะคะสำหรับรายการนี้ถือว่าเป็นรายการสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอย่างแน่นอนก่อนที่เราจะไปรับชมในเรื่องของพิธีมอบรางวัลและในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆกันต่อก็เบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อค่ะSteps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつくボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝えるブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース食いつきの差が飛距離の差だ B1ST、B2HT 誕生
steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。Steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。Steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。
steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。นี่ก็คือภาพบรรยากาศสดๆนะคะในพิธีมอบรางวัลนะคะสำหรับรายการ Generation Tour นะคะนี่ก็คือรัมิดานะคะในรุ่นอายุ B Girls ก็จบไปเป็นอันดับที่4นะคะและแน่นอนนะคะนิชกมลพนาพิสารนะคะจบในอันดับที่3ก็ต้องขอบคุณนาวาโทหญิงพรพันธ์โปสยนันท์นะคะ General Manager Trustgolf เป็นตัวแทนในรายการ Generation Tour นะคะมอบรางวัลให้กับนักกีฬาทุกท่านซอนรั่วหลินนักกอล์ฟจากจีนนะคะก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศนะคะในรุ่นอายุ B Girls และแน่นอนนะคะแชมป์ในรุ่นอายุ B Girls สุฤทธิ์ปรียาพฤกษานุบาลนะคะก็เฉือนชนะซองรั่วหลินไปเพียง2สโตรกเท่านั้นแล้วก็ขยับไปเป็นรุ่นอายุ B Boys นะคะในอันดับที่5ก็จะเป็นอาร์เมนกาวและอันดับที่4นะคะไหนขออภัยนะคะอันดับที่3อันดับที่4นี่อาจจะไม่อยู่ตันติกรกลิ่นเพลงนะคะและรองชนะเลิศอันดับ1ดูดวงเกียมินนักกอล์ฟจากเวียดนามจริงๆก็แพ้ให้กับชองฮวงไปเพียงแค่1สโตรกเท่านั้นนะคะถือว่าสกอร์นี่ใกล้กันมากระหว่างอันดับ1และ2และนี่คือแชมป์นะคะของ B Boys ชองฮวงด้วยวัยเพียง12ปีนะคะ76 80 77ในรุ่นถัดไปนะคะก็จะเป็นรุ่นอายุ A Girl นักกอล์ฟจากเวียดนามเช่นกันนะคะวูฮวงออน
ก็รับรางวัลอันดับที่ 5 นะคะและแน่นอนแอชเลนเมนชูจบในอันดับที่ 4 นะคะและอันดับ 3 ทานบราวนีและแน่นอนนะคะในอันดับที่ 2 รองชนะเลิศเอริสาเบนทัจเจตนะคะทำสกอร์ 85 77 73 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีคะแนนเก็บสะสมใน JT ทัวร์ค่อนข้างสูงนะเป็นอันดับที่ 1 ยังไม่รวมรายการนี้นะคะแน่นอนว่าแชมป์ของเราเอริสาอินประสิทธิ์ด้วยสกอร์รวมบวก 7 นะคะ 75 75 73มาทางฝั่งผู้ชายกันบ้างนะคะ A Boys ก็อันดับที่ 5 นะคะโจนาธานส่วนอันดับที่ 4 นี่ก็ตกเป็นของวพลตั้งเจริญนะคะก็เฉือนชนะเอาอันดับที่ 4 มาเพียง1สโตรกเท่านั้นนะคะจริงๆต้องบอกว่าอันดับ 2, 3 และ 4 ในรุ่น A Boy ที่ห่างกันเพียง1สโตรกทั้งนั้นเลยส่วนอันดับที่ 3 นี่น่าจะไม่อยู่นะคะนี่คือทีมริทเทอร์ที่คว้าอันดับ 2 ไปครองนะคะด้วยสกอร์ 75 83 80 นะคะจริงๆนี่ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายเพราะว่ามีโอกาสที่จะไล่ผู้นำมาแต่ก็มาพลาดในหลุมท้ายๆนะคะต้องบอกว่าร่างกายนี่ดูไม่เหมือนนักกอล์ฟสมัครเล่นรุ่นอายุ 15-18 เลยดูเหมือนผู้ใหญ่แล้วนะคะและแชมป์ในรุ่นอายุ A Boys นะซอนจูก็ชนะไป3สโตรกนะคะและแน่นอนเรายังมีอีก2รางวัลที่จะมอบให้นะคะนั่นก็คือ Open Class ของผู้ชายแล้วก็ Open Class ของทางฝั่งผู้หญิงก็นี่คือโฉมหน้านะเอริสาอินประสิทธิ์และชองฮวงนะคะทั้งคู่ก็เป็นตัวแทนของ Open Flight นะคะจากชายและหญิงคว้าแชมป์ไปได้นะคะก็ต้องขอชื่นชมนะเอริสาอินประสิทธิ์นี่จริงๆพ่ายแพ้ให้กับเอริสาเบนทจิตเมื่อทัวร์นาเมนต์ที่แล้วนะส่วนชองฮวงก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะคะในแมตช์ปิดฤดูกาลของ JT ทัวร์ปี 2023 ถือว่าเป็นแชมป์แรกของชองฮวงและเป็นแชมป์ใน Open Class ด้วยซ้ำนะคะอย่าลืมว่าด้วยวัยเพียง12 ปีเท่านั้นก็ถึงเวลาถ่ายรูปรวมนะคะ
ก็ภาพก็จะปล่อยไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะสำหรับรายการ Junior Asian Tour นะคะในฤดูกาลแรก 2023 สำหรับฤดูกาลหน้านะคะ Q-School จะมีเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงเปิดรับสมัครเมื่อไหร่มีทัวร์นาเมนต์กี่ทัวร์นาเมนต์นะคะให้ติดตามรับชมทางช่องทาง Junior Asian Tour Facebook Fanpage นะคะซึ่งก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จบฤดูกาลนี้ไปนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะว่าสำหรับรายการนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ Trustgolf ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัทบีกริม Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas LeBon LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bridgestone Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดด Golder All Polarized No Slip No Bounce และสนามกอล์ฟ Treasure Hill Golf Club ก็สำหรับฤดูกาลนี้นะคะแพทสุขินทรแสนสะดีน้ำซับพดุงศิริเศษอรินทพลนุชเสถียรและทีมงานทุกท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในฤดูกาลหน้าที่ JAT Tour สำหรับฤดูกาลนี้สวัสดีค่ะ